Bonsoir à toutes et à tous. Guten Abend alle zusammen. Avant de démarrer ce sujet important, Bevor wir mit dem wichtigen Thema anfangen, nous voulons demander la présence de Dieu wollen wir die Gegenwart Gottes parce que c'est anrufen. un sujet important ce soir. Weil heute Abend ist es ein wichtiges Thema. Tendre Père, nous voulons te remercier pour nous avoir protégés aujourd'hui. Lieber Vater, wir danken dir, dass du uns hast beschützt heute. Et alors que nous allons aborder ce thème, Und wenn wir das Thema werden anschauen, nous te demandons de nous envoyer ton Saint-Esprit bitten wir dich um deinen Heiligen Geist, pour nous éclairer. dass uns dort erleuchten. Parce que tu nous préviens longtemps à l'avance Weil du tust uns schon lange vorauswarnen, afin de nous préparer. dass wir uns parat machen. Tu es tellement rempli de patience envers nous. Du hast ja so viel Geduld mit uns. Et ce que tu souhaites, c'est que nous puissions avoir une relation forte avec toi. Und was du wünschst, ist, dass wir ein enges, intimes Verhältnis mit dir haben. Parce que tu es le seul à nous aider à sortir, Seigneur, de là où se trouve notre monde. Weil du bist der Einzige, der uns rausführen kann, da wo unsere Welt ist. Nous t'avons prié dans le nom de Jésus-Christ. Wir haben dich gebeten im Namen Jesu. Amen. Amen. Der Pastor hat noch etwas zu sagen, vorzustellen. Ja, ich freue mich, dass ihr alle gekommen seid, hier die Vorträge zum Hören. Ich bin hier auch dabei, Themenreihe, Vortragsreihen in Romanshorn zu starten im September, am 13. September, eine vierteilige Themenreihe zur Frage, was bedeutet die Reformation heute? Vielleicht habt ihr schon gehört, dass vor 500 Jahren die Reformation mit dem Martin Luther hat angefangen und das wird überall gefeiert. Und die Frage stellt sich natürlich, was hat das heute zu bedeuten? Teile sagen, es hat nichts mehr zu bedeuten, man kann es jetzt auflösen. Und wir wollen hier ein bisschen aus biblischer Sicht versuchen zu zeigen, was das für uns für eine Bedeutung könnte haben. Wir wollen mal am Leben von Luther ein bisschen nachgehen. Zuerst einmal, am 20. September, geht es dann um die Reformation. Mal. David, kannst du übersetzen auf Französisch? Es hat Aha, ja. Also, ouais. Mais alors au mois de septembre, il y aura une présentation sur le thème de la réformation de Luther. Et puis, vu que c'est partout, cette année va être la 500e anniversaire de la réforme, alors il vous invite tous à participer. Ça commence le 13 septembre de cette année, puis ça finit le 4 octobre. C'est-à-dire le 13 septembre, le 20 septembre, le 27 septembre et le 4 octobre. C'est toujours le mercredi, Mittwoch immer. Und einfach immer, ouais. Bringen mich ganz durcheinander. Also, das ist in der Adventgemeinde in Romanshorn, Neuhofstrasse 71, also nicht weit weg von hier. Und hinten habe ich Flyer. Also bedient euch, falls ihr das noch nicht habt gesehen, könnt ihr euch bedienen und das weitergeben. Würde mich freuen. Et puis si jamais c'est dans l'église à Romanshorn, et puis vous pouvez vous servir, là il y a des flyers et puis aussi pour les distribuer. Voilà. Das ist es, danke. Merci. Moi j'ai pas besoin. Donc le titre de notre thème ce soir, Also der Titel vom Thema heute Abend ist la crise financière, die Finanzkrise. pourquoi et comment s'en sortir. Wie kann man dort rauskommen? Alors c'est vrai que la Suisse c'est, on va dire, une île un peu isolée en Europe. Eben, die Schweiz ist eine Art Insel, die ist isoliert von Europa. Là on va parler de l'Europe, Da werden wir von Europa reden. mais malheureusement ce qui va toucher l'Europe à un moment donné, Und eben, was irgendwann Europa wird angreifen, das wird irgendwann va aussi toucher la Suisse. auch in die Schweiz kommen. Peut-être un Uns peu après, betreffen. Vielleicht ein bisschen später, mais je dirais la crise qui est devant nous, on va le voir, va toucher le monde entier. aber die Krise, die vor uns liegt, werden wir sehen, wird die ganze Welt betreffen.
Alors, il est important de comprendre que souvent, nous pouvons avoir 4 obstacles pour ne pas comprendre certaines choses. Eben, und wir müssen schauen, es gibt 4 Hindernisse, die machen können, dass wir das nicht verstehen können. Le premier, ça peut être le manque d'information. Erstens Informationenmangel. Le deuxième, ça peut être des fausses informations. Zweitens falsche Informationen. Le troisième, ça peut être des préjugés. Drittens Vorurteile. Peut-être que pendant très longtemps, on nous a enseigné, on nous a dit que les choses étaient comme cela. Vielleicht haben sie uns lange gelehrt, dass gewisse Sachen einfach so sind. Et donc, il nous faut un effort pour penser différemment. Und wir müssen Bemühungen machen, anders zu denken. Et un autre élément, ça peut être aussi le goût. Und ein anderes Element ist der Geschmack. Ça, ce sont les obstacles que nous pouvons souvent rencontrer pour ne pas comprendre la vérité. Und eben, das sind die 4 Sachen, die uns daran hindern, die Wahrheit zu erkennen. Alors ce soir, eh bien, j'aimerais revenir en arrière. Eben, heute Abend möchte ich zurückkommen. En 605 avant Jésus-Christ. 605 vor Jesus Christus. Et à cette époque, eh bien, règne un roi. Und eben in dieser Zeit, wo der König herrscht, le roi Nebuchadnezzar, König Nebukadnezar, qui règne sur l'empire de Babylone. Wo über Babylon regiert. Et un soir, und ein Abend, eh bien, il s'endort et il a un songe. Schläft rein und hat einen Traum, eine Vision, also einen Traum. Et quand il se réveille le lendemain, und wenn am nächsten Tag aufwacht, il sait qu'il a relevé quelque chose. Weiss, hat etwas geträumt. Mais il ne se souvient pas de quoi il a rêvé. Aber erinnert sich nicht mehr, was das war. Et donc il va faire appeler tous les sages et tous les magiciens. Eben, und dann hat alle Magier und Zeichendeuter gerufen. Et personne ne sait und niemand weiss, ce qu'il a rêvé. Was geträumt hat. Et là, Daniel, le prophète, und da, der Prophet Daniel, va être introduit à la cour du roi. Wird an Königshof kommen. Et va lui dire ce que le roi demande. Und wird ihm sagen, was der König, also wird dem König sagen. Personne ne peut le dire. Was niemand kann sagen. Sauf Dieu qui est dans les cieux. Ausser Gott, der im Himmel ist. Et donc Dieu va révéler à Daniel. Und Gott gibt Offenbarung in Daniel. Non seulement ce que le roi a rêvé, nicht nur was der König geträumt hat, mais également la signification de ce rêve. Aber auch die Deutung von dem Traum. Et c'est ce que nous allons voir. Und das werden wir sehen. Et nous allons voir combien cela va aussi nous aider à comprendre ce qui se passe en Europe. Und wir werden sehen, wie viel das wird uns helfen, was wir begreifen, was heutzutage in Europa abgeht. Et donc le roi a fait le rêve avec une grande statue. Eben, und der König hat einen Traum gehabt von einer grossen Statue. Et cette statue est composée de différents métaux. Und die Statue ist aus verschiedenen Metallen. Vous la voyez ici. Da sehen Sie. Vous avez une tête. Haben den Kopf. En or. Aus Gold. La poitrine en argent. Brust aus Silber. Le torse en airain. En bronze. Die Hüfte und die Oberschenkel aus Bronze. Les jambes en fer. Die Beine aus Eisen. Et les orteils composés de fer et d'argile. Und die Zehen aus Ton und teils Eisen. Et Daniel va dire, tu es la tête d'or. Babylone est la tête d'or. Und Daniel sagt dem König, du bist der Kopf ist Babylon. Mais après toi, aber nach dir, et on peut imaginer eh bien, la surprise du roi Nebuchadnezzar. Man kann sich vorstellen, wie der König ist verblüfft war. Parce qu'on a retrouvé des inscriptions sur les murs de Babylone. Weil man hat Eingravierungen gefunden in den Mauern von Babylon. Où Babylone pensait régner éternellement. Wo Babylon hat gemeint, es wird ein ewigliche Reich sein. Et pourtant Daniel lui dit, après toi. Und doch Daniel sagt, nach dir va venir un autre royaume. Kommt ein anderes Königreich. Et ce royaume, eh bien, c'est le torse en argent. Eben, und das zweite Königreich ist die Brust aus Silber. Ce sont les Médo-Perses. Das sind Meder und Perser. Mais après eux, aber nach ihnen va venir un autre royaume. Wird ein anderes Königreich kommen. Avec le bronze. Aus Bronze. Et ça, c'est la Grèce. Und das ist Griechenland. Et après la Grèce va venir un autre royaume. Und nach Griechenland kommt ein anderes Königreich. Rome. Rom. Avec des jambes de fer. Mit eisernen Beinen. Et ce qui est intéressant de voir, c'est que l'histoire nous confirme cela. Und das ist interessant zu schauen, die Geschichte tut uns das bestätigen. Puisque un fameux historien qui s'appelle Édouard Gibbon
ein Historiker, der heißt Edouard Gibbon, Gibbon, qui a écrit sur donc l'histoire de l'Empire romain, der hat über die Geschichte vom Römischen Reich geschrieben. nous dit que l'un des symboles de Rome, Eines der Symbole von Rom c'était justement le fer. war eben Eisen gewesen. Et donc on voit que le choix des métaux n'est pas fait n'importe comment. Und da, durch das sehen wir, dass die Wahl von dem Metall nicht zufällig war. Et vous voyez, on passe de l'or Und sehen, wir gehen von Gold à l'argent, zu Silber, au bronze, Bronze, au fer. Eisen. Donc il y a une diminution dans la valeur des métaux. Eben eine Verminderung vom Wert vom Metall. Et jusqu'à ce qu'on arrive eh bien, à avoir un mélange de fer et d'argile. Bis wir eben drauf gehen auf eine Mischung von Eisen und Ton. Donc on voit qu'il y a une dévalorisation des métaux qui se fait jusqu'à l'argile. Aber man sieht, bis zum Ton kommt es immer minderwertiger, das Metall. Et nous voyons que eh bien, ce fer et cette argile vont représenter l'Europe. Et c'est ce qu'on va voir, donc vont représenter l'Europe. Und eben, wir werden sehen, dass da die Füße, Ton und Eisen werden Europa repräsentieren. Et l'histoire nous montre qu'à partir de 476, Und eben, die Geschichte zeigt uns nach 476 l'Empire romain s'écroule ist das Römische Reich zu Bruch gegangen. et que de cet Empire romain Und eben aus dem Römischen Reich raus eh bien, va émerger wird aufkommen à travers l'Europe auf dem europäischen Boden ces 10 nations barbares. die 10 Nationen hier. Et ces 10 nations barbares vont composer l'Europe depuis cette époque. Und seitdem tun die 10 Nationen Europa repräsentieren. Et Daniel nous donne un élément intéressant, important. Und Daniel gibt uns ein sehr wichtiges Element. Comme tu as vu les pieds et les orteils en partie d'argile, So wie du hast gesehen, ein Teil von diesen Füßen und Zehen aus Ton et en partie de fer, und teils Eisen, on nous dit que cette dernière partie, Daniel nous dit, ce royaume sera divisé. eben, Daniel sagt uns, das Königreich wird teilt sein. Et ce qu'il est intéressant de voir, Und das ist interessant zu sehen. c'est qu'il y a eu beaucoup de tentatives depuis cette époque Eben, seit dieser Zeit hat es viele Versuche gegeben, pour reconstruire l'empire européen. für wieder ein europäisches Reich zu gründen. Il y a eu Charles Quint, Es hat den Charles Quint, Louis XIV, Louis XIV, avant même Charlemagne, sogar vor Charlemagne, Napoléon, Napoleon, Hitler, Hitler. et à chaque tentative, on essaye de construire l'Europe. Und in jedem Versuch probieren wir Europa wieder in eins zu machen. Et depuis quelques décennies, depuis les années 50, Und seit 50er Jahren, avec le traité européen, mit dem europäischen Abkommen, nous avons une nouvelle tentative pour créer une Europe. haben wir wieder einen Versuch heutzutage, um ein vereintes Europa zu gründen. Et pourtant, Daniel a dit, Aber Daniel hat ja gesagt, le fer et l'argile ne seront jamais mélangés. dass Eisen und Ton nie sich komplett werden vermischen. L'Europe sera toujours divisée. Europa wird immer geteilt sein. Et aujourd'hui, c'est ce que nous voyons sous nos yeux. Und das sehen wir heute vor unseren Augen. Une Europe divisée. Ein teiltes Europa. Ici, vous avez cette fameuse peinture du peintre Bruegel, Hier habt ihr das Bild vom Maler Bruegel, ja. qui représente la tour de Babel. Das soll Babel darstellen. Et cet épisode de la tour de Babel, Und eben die Episode von Babel eh bien, nous ramène 2000 ans avant Jésus-Christ. führt uns 2000 Jahre vor Jesus Christus. Et à cette époque, Und in dieser Zeit le monde a essayé de construire une sorte de gouvernement mondial. haben die Leute dann zumal eine Art weltweitliche Herrschaft machen. Et Dieu a, à cette époque, Und Gott zu dieser Zeit semé la confusion hat Verwirrung gebracht. en permettant à travers les différentes langues Weil hat die verschiedenen Sprachen eingeführt, eh bien, que ces peuples soient dispersés. dass die Völker sich trennen tun. Et aujourd'hui, Und heute, eh bien, on essaye de reconstruire de la même façon. probiert man auf die gleiche Art und Weise. Et regardez cette affiche du Parlement européen. Und schaut die Affische vom Europäischen Parlament an.
j'ai contacté directement le Parlement européen pour avoir l'original de cette affiche. Hat gerade direkt ins Parlament angerufen, das Original haben von dieser Affiche. Donc, je l'ai en français. Hat es auf Französisch. Et vous voyez ce que vous avez derrière? Und seht ihr, was ihr hinten habt? La tour de Babel en construction. Der Turm von Babel in Konstruktion. Et avec ce motto, Und mit dem Motto l'Europe, Europa, plusieurs langues, mehrere Sprachen, une seule voix. eine einzige Stimme. Et il y a d'ailleurs différents symboles très intéressants. Und das hat verschiedene interessante Symbole. Et ici vous avez bien, le Parlement de Strasbourg. Und das ist das Parlament von Straßburg. Et quand on met en parallèle cette photo avec la peinture de Bruegel, Und wenn man die Foto parallel anschaut mit dem Bild von Bruegel, on voit que finalement le Parlement européen a repris cette même philosophie de la construction de la tour de Babel. sehen wir, dass Europa hat die gleiche Philosophie genommen für die Wiederherstellung vom Turm von Babel. Donc l'Europe est en train d'essayer de reconstruire ce que Babel n'a pas pu réaliser. Und Europa will eben erreichen, was Babel nicht erreicht hat. Et on comprend encore mieux pourquoi Und wir verstehen noch besser, wieso, Dieu a dit que l'Europe sera toujours divisée. dass Europa wird sich nicht mehr vereinigen. Parce que Dieu a de la même façon divisé le monde à l'époque de la tour de Weil Babel. Gott zu dieser Zeit hat er die Völker zerteilt. Et nous avons ici cette déclaration. Und da haben wir eine Deklaration. S'il y a un modèle approprié pour un gouvernement mondial, Wenn es ein Modell gibt, das zuverlässig ist für eine weltweite Herrschaft, c'est l'Union européenne. ist es die Europäische Union. Et si une région a l'expérience dans la création d'une monnaie internationale, Und wenn jemand Erfahrung hat für eine internationale Währung, c'est bien le marché de l'euro. ist es der Markt vom Euro. Donc ça, c'est un économiste qui parle. Das ist ein Ökonom, der redet. En début 1999, In den Anfangsjahren von 1990 l'euro est devenu la monnaie officielle de 11 pays. ist das die offizielle Währung von also der Euro von 11 Ländern. D'abord comme une monnaie virtuelle, Ein virtuelles Geld. et le 1er janvier 2002 Und der 1. Januar 2002 comme une monnaie physique. reale Münzen, Geld. Alors nous allons aborder ce qu'il en est par rapport aux crises économiques. Und eben jetzt schauen, was das mit der ökonomischen Krise zu tun hat. Vous avez ce personnage qui est très connu, qui s'appelle David Rockefeller, Eben da haben wir eine bekannte Person, David Rockefeller. et qui a pu déclarer que nous sommes à la veille d'une transformation globale. Wir sind nahe an der Grenze für eine globale Transformation. Tout ce dont nous avons besoin, Alles, was wir noch nötig haben, eh bien c'est d'une crise majeure. das ist eine globale Krise. Et ainsi nous accepterons le nouvel ordre mondial. Und dann wird die Welt die neue Weltordnung akzeptieren. Alors, nous avons connu il y a quelques années, Und eben vor ein paar Jahren haben wir ja das en gesehen. 2008, An der 2008. une grande crise économique. Eine grosse Finanzkrise. Et ce qui est intéressant de voir, c'est que ce qui frappe l'Europe au niveau de cette crise, Und das ist interessant zu sehen. Das, was Europa betroffen hat. alors j'ai ici une vidéo en français, mais je ne vais pas la mettre juste. Eben, er hat hier ein Video auf Französisch, aber Voilà. ich glaube, er tut es nicht hin. Mais ce qui est intéressant, c'est que les analystes aujourd'hui Und es ist eben interessant zu sehen, dass die die Leute, die Zeug analysieren, heute das so anschauen. eh bien, sont d'accord pour dire que ce qui a été à l'origine de cette crise, Eben, was am Ursprung ist von dieser Krise, c'est lorsque on a voulu faire rentrer la Grèce dans le marché européen. wo man Griechenland die europäische Markt einführen. Et pour faire rentrer la Grèce, Und für was Griechenland hat können reinkommen, haben wir, il y a une grande banque américaine hat es eine grosse amerikanische Bank gehabt, qui s'appelle Goldman Sachs, Goldman Sachs, eh bien, qui a trafiqué les comptes de la Grèce. die haben die Kontostände der Griechen manipuliert. Et non seulement ils ont trafiqué les comptes de la Grèce, Sie haben sie nicht nur manipuliert, mais en le faisant ça, ils ont empoché plus de 500 millions d'euros
und durch das haben sie sogar mehr als 500 Millionen Euro eingesackt. Parce qu'ils ont parié que la Grèce ne pourrait pas rembourser cet argent. Weil sie haben darum gewettet, dass Griechenland das Geld nie zurückzahlen kann. Et ça a précipité la crise économique. Das hat die ökonomische Krise beschleunigt. Et aujourd'hui, l'un des buts de la même façon de ce qu'ont fait ces mêmes personnes, Und eben eines der Ziele, was die Leute eben machen, c'est qu'ils parient sur une chute complète de l'Europe. sie wetten auch auf einen Zerfall, Zusammenfall von Europa. Et on pourrait dire que notre économie, c'est un gigantesque château de cartes. Und eben, wir können uns das anschauen, was unsere Ökonomie ist, ein Kartenhaus. Et comme dans tout château de cartes, Und eben wie an einem Kartenhäuser il suffit des fois d'en retirer une seule muss man manchmal nur eine ziehen. et tout s'écroule. Und alles geht ineinander zusammen. Et c'est là où nous en sommes aujourd'hui. Und da heutzutage stehen wir. Voilà. Et donc, aujourd'hui, les économistes sont unanimes, sont tous d'accord pour dire que c'est Goldman Sachs qui est à l'origine de cette crise. Und eben alle Ökonomen sind sich einig, dass der Verursacher von dieser Krise ist die Bank Goldman Sachs. Et à l'époque d'ailleurs, Und in dieser Zeit eben, eh bien, ceux qui travaillaient dans la finance die haben in den Finanzen gearbeitet, ne savaient tellement plus comment faire haben nicht einmal mehr gewusst, was machen, qu'ils allaient à l'église dass sie in die Kirche sind gegangen. pour dire Dieu aide-nous, on ne sait plus quoi faire. Gott hilf uns, wir wissen nicht mehr, was machen. Vous imaginez des traders qui manient des milliards d'euros Könnt ihr euch vorstellen, so bildete Leute, die Millionen Transaktionen machen, et qui se disent et qui se tournent vers le ciel pour trouver des solutions. weil sie darum keine Lösung haben, tun sie sich kehren zu Gott und fragen Gott um Hilfe. Et malheureusement, c'est dans cette situation que va se trouver l'Europe et le monde bientôt. Und eben, tragischerweise wird sich bald die Welt, Europa und die Welt in so einer Situation befinden. Et ce qui est intéressant de comprendre, c'est que notre époque offre un intérêt capital. Und eben unsere Epoche Offre un intérêt. bietet ein Interesse, Gouvernement et hommes d'État, Staatsleute und Staat, tous ceux qui réfléchissent ont l'attention focalisée sur les événements qui se déroulent autour de nous. aber alle tun sich fokussieren auf die Elemente, die um uns herum passieren. Ils se rendent compte que quelque chose d'important et de décisif Sie wissen, dass etwas Tragisches wird kommen, va se produire. wird eben stattfinden. Le monde est à la veille d'une crise énorme. Die Welt ist im Warten auf eine grosse Krise. Et vous avez cette revue de philosophie Da habt ihr eine Zeitung von den Philosophen avec un dossier très intéressant mit einem interessanten Dossier. qui avait pour titre Die hat als Titel gehabt, Y a-t-il un pilote dans l'histoire? hat es einen Pilot in der Geschichte? Et il disait la crise n'en finit pas et pourtant le monde accélère. Eben, sagt, die Krise hört nicht auf, aber die Welt wird immer schneller. Les gens ne savent plus trop comment s'organiser. Die Leute wissen nicht mal mehr recht, wie sie sich organisieren. Et vous avez également un autre dossier dans une revue française Eben, und ein anderes Dossier in einer französischen Zeitschrift. qui disait à qui peut-on encore faire confiance? In wem kann man noch Vertrauen schenken? Et vous avez la liste de toutes les professions. Habt ihr die Liste von den ganzen Berufen? Banquiers, Banker, avocats, Avocat, journalistes, Journalist et puis tous les hommes d'église. und alle Kirchenmänner. À qui aujourd'hui peut-on encore faire confiance? In wem kann man heutzutage Vertrauen noch schenken? Et on oublie le principal, Und man vergisst das Prinzip, das Wichtigste. Dieu. Gott. C'est sûr que si nous nous basons sur les hommes, Es ist ja normal, wenn wir uns auf die Leute verlassen, on ne va pas aller très loin. werden wir nicht weit kommen. Et donc, quelles sont les solutions face à cette crise? Was ist die Lösung vor dieser Krise? Für die Krise? Il est intéressant de voir qu'il y a 2000 ans, Es ist interessant zu sehen, vor 2000 Jahren, lorsque l'apôtre Paul va écrire, wo Paulus fängt an zu schreiben, il se projette à la fin des temps wird in die Zukunft genommen. et il dit sache que dans les derniers jours Ihr sollt wissen, dass in den letzten Tagen vont surgir des temps difficiles. werden schwere Zeiten kommen. Les hommes seront égoïstes, Die Leute werden egoistisch sein, amis de l'argent. Freunde vom Geld. Je pense que aujourd'hui,
Ich denke, heute ist es so. Les hommes n'ont jamais été aussi amis et amoureux de l'argent. Sie sind noch nie so Freund vom Geld gewesen wie heute. Mais également, Paul continue en disant que les hommes seront orgueilleux. Und eben Jean. Paul. Paulus fährt weiter und sagt, Blasphémateurs, sie werden gotteslästernd sein. rebelles à leurs parents. Rebellen gegen die Eltern. Et par contre, Jacques va écrire Und eben, Jakobus wird aber schreiben, à vous riches, in euch Reichen, maintenant pleurez jetzt tönt heulen et jetez des cris und tönt schreien, à cause des malheurs qui vont tomber sur vous. wegen dem Pech, der wird auf euch fallen, Pech. Et il dit, vos richesses sont pourries Weil euer Reichtum ist faul et vos vêtements sont rongés par les vers. und eure Kleider werden gegessen kommen von den Würmern. Votre or et votre argent se sont rouillés. Euer Gold und Silber rostet. Et ce texte qui est fort, voici le salaire des ouvriers qui ont moissonné vos champs. Und eben der Text ist stark. Der Lohn von den Arbeitern, die haben euer Feld gesagt, Et dont vous les avez frustrés. die haben frustriert. Ce salaire des ouvriers crie. Und der Lohn von diesen Arbeitern, der schreit. Mais s'il y a une époque Also wenn es eine Zeit gibt, qui réalise ce verset, wo das erfüllt, c'est bien aujourd'hui. ist das heute. À travers le monde, Weltweit il y a des revendications hat es Wiederverkäufe, où les gens sont littéralement en train de crever de faim. wo Leute sind, deutsch gesagt, am Verrecken, On peut voir ce qui s'est passé en Grèce. am Verhungern. Man sieht, was in Griechenland passiert. Il y a quelques années, la même chose s'est passée en Argentine. Vor ein paar Jahren war das auch in Argentinien. Aujourd'hui, c'est au Venezuela. Heutzutage in Venezuela. Et demain, cela va toucher le monde. Und morgen wird das die Welt sein. En 2014, 2014 eh bien, vous avez 85 personnes haben 85 Personen, qui possédaient autant die haben so viel Besitz gehabt, que 3,5 milliards d'individus. wie 3,5 Milliarden Einzelpersonen. Est-ce que vous imaginez la proportion? Sehen Sie die Verhältnisse? 85 personnes 85 Personen, qui ont autant d'argent que 3,5 milliards d'individus. die haben das gleiche Vermögen wie 3,5 Milliarden Leute. Et le plus fou, c'est qu'on parle de crise. Und das ist das Verrückte, wir reden noch von einer Krise. Et en 2015, Und dann 2015, c'est 80 personnes, c'est-à-dire qu'il y a eu des gens encore plus riches. die 80 Personen, aber es haben noch reichere Leute gehabt, Qui ont détenu autant que 3,5 milliards. die haben so viel Besitz wie 3,5 Milliarden Leute. Et vous avez un autre chiffre qui nous dit que 1% des gens les plus riches Und als anderes Zitat, 1% der Leute, von den Reichen, vont posséder la moitié de la richesse mondiale. besitzen die Hälfte vom Reichtum von der ganzen Welt. 1%, 1%, la moitié de toute la richesse au monde. die Hälfte vom ganzen Reichtum von der Welt. Mais où va-t-on? Aber wo gehen wir hin? Et ce qui est terrible, Und das ist verrückt, c'est que ces gens-là n'en ont toujours pas assez. dass die Leute noch nicht genug haben. Il leur en faut toujours plus. Sie wollen immer mehr. Et plus ils en ont, Und je mehr was sie haben, plus il leur en faut encore. je mehr brauchen sie. C'est une course sans aucune limite. Es ist ein Rennen ohne Limite. Et ce qui est important de voir, c'est que de Paul, toujours dans Timothée, Was ist wichtig zu schauen, Paulus immer noch in Timotheus. nous rappelle que l'amour de l'argent, Er tut uns erinnern, dass die Liebe zum Geld c'est la racine de tous les maux. ist die Wurzel von allem Übel. Et c'est ce que, exactement, la façon dont nous vivons aujourd'hui. Und das ist genau so, wie man heutzutage lebt. Et vous avez donc une étude qui a été faite Da haben wir ein Studium, das gemacht ist, gekommen. où on voit que 29 établissements financiers ou autres 29 Unternehmen, die haben noch mehr, possèdent autant de cash que tous les États-Unis. die 29 Unternehmen haben so viel Reichtum wie die ganzen Vereinigten Staaten.
Et vous avez ici la liste. Und da habt ihr die Liste. Vous avez le Crédit Suisse qui est très bien placé. Aber Credit Suisse ist gut platziert. Vous avez des banques comme la Deutsche Bank. Haben Banken wie die Deutsche Bank. Alors vous avez une banque, la Banco Santander, Da habt ihr eine Bank, eben Banco Santander. qui, on va le voir, connaît de graves soucis financiers. Die kennt gravierende Finanzprobleme. Donc quand vous avez un établissement financier Aber wenn ihr so ein Unternehmen habt von Finanzen, qui se trouve dans le top 10 des établissements les plus importants au monde, wo sich in der Top 10 von der weltweiten Liste befindet, qui est au bord de la banqueroute, wo ist an der Schwelle vom Bankrott, vous imaginez la somme colossale d'argent qu'il faut könnt ihr euch vorstellen, die kolossale Summe, die das braucht, für den Bankrott zu retten. pour renflouer un tel organisme. C'est bon. Et ici, vous avez une étude faite par un journal scientifique. Aber da habt ihr noch ein Studium, das gemacht von einer Scientifique, von einer wissenschaftlichen Zeitung. Alors vous allez me dire, mais qu'est-ce qu'un journal scientifique s'intéresse à l'économie? Eben, und könnt euch die Frage stellen, was hat ein wissenschaftliches Magazin mit den Finanzen zu tun? Et on va le voir, ils ont fait une étude passionnante. Und eben, wir haben jetzt gesehen, sie haben ein gutes Studium gemacht. Ils ont essayé de voir quel était le réseau capitaliste au niveau qui dirige le monde. Eben, sie wollten schauen, was ist das kapitalistische Regime im weltweitlichen Niveau. Et on peut voir ici donc tous les points de couleur. Da könnt ihr alle farbigen Punkte sehen. Donc ils ont créé une toile d'araignée. Eben, sie haben ein Spinnennetz gemacht. Et leur conclusion, Ihre Schlussfolgerung, c'est de dire qu'il y a un noyau de 147 entreprises es hat einen Kern von 147 Unternehmen, qui évoluent au sein d'un réseau de 1318 multinationales. wo in der Mitte von 1318 internationale Unternehmen ist. Voilà. Et donc, ils ont fait cette étude à partir d'une liste de 37 millions d'entreprises. Eben, und die Studie haben sie gemacht von Unternehmen von 37.000 Millionen. Ja, 37 Millionen Unternehmen. Voilà. Et donc, au cœur de ce vaste réseau, Und eben im Herzen von dem grossen Studium, also ja. eh bien, c'est 147 multinationales. Und eben, es ist 147 multinational. Donc, ça veut dire qu'on a une concentration, mais incroyable de l'économie. Aber wir haben eine unglaubliche Konzentration von der Ökonomie. Vous pouvez avoir aujourd'hui des multinationales qui gèrent des pans entiers de l'économie. Aber ihr könnt heute so Nationale haben, die Brücken haben und alles dirigieren. Et donc, parmi ces sociétés, Aber und in diesen Unternehmen vous avez ce qu'on appelle les 20 poids lourds. haben die 20 Schwergewicht. Vous avez donc la Barclays, Barclays, vous avez AXA, AXA, qui est un groupe d'assurance. Vous avez JP Morgan. JP Morgan. Et puis vous avez en 18, vous avez Goldman Sachs, Eben, und 18. Stelle haben wir eben die famöse Goldman Sachs, qu'on retrouve encore. die man immer noch findet. Vous avez le Crédit Suisse en 14e, Eben Platz 14 Credit Suisse und 9 UBS, ist nicht avec schlecht. un réseau incroyable. Und eben mit einem unglaublichen Réseau, Empfang. Voilà. Donc jusqu'où est-ce qu'on va aller? Eben, bis wo wollen wir gehen? Et donc, ce qui est très intéressant de voir à travers cet article, Was interessant ist, durch den Artikel zu erkennen, le titre c'est Quand Goldman Sachs aidait la Grèce à tricher. eben, wie hat Goldman Sachs geholfen, in Griechenland zu beschissen? Là encore, Da immer noch. pour relancer l'économie, Für die Wirtschaft wieder anzukurbeln, on a fait appel haben wir à, Nachfragen gehabt à plusieurs personnes comme Mario Draghi, in verschiedenen Personen, wie der Mario Draghi, qui est devenu président de la Banque Centrale Européenne. der ist Präsident von der Zentralen Bank Europas. Et à l'époque, il y avait Lucas Papademos, Und vor dem hat es gerade Lukas Papademos, qui était Premier Grèce, der war erster Minister von Griechenland, Mario Monti, Mario Monti, au niveau du conseil, pour le Conseil italien, im italienischen Konzil, Parlament. Parlament, oui. Ouais. Et tous
faisaient partie de Goldman Sachs. Und alle sind Mitglieder von Goldman Sachs gewesen. Donc vous avez une société qui s'appelle Goldman Sachs, Also ihr habt hier eine Firma, die heisst Goldman Sachs, qui va faire un montage financier die macht eine finanzielle Montur, pour mettre l'Europe en problème. was Europa in Probleme kommt. Et la solution, c'est vite appeler au secours des personnes pour éviter que l'Europe ne sombre. Aber und dann haben sie sofort müssen Appell machen an Leute, dass Europa nicht zusammengeht. Et eux-mêmes font partie de Goldman Sachs. Aber sie selber machen von dieser Bank, sind Mitglieder von dieser Bank. Et vous voyez, ça ne joue pas. Seht ihr ja, etwas stimmt da nicht. Comment voulez-vous vous en sortir? Wir wollen davon etwas rauskommen. En France, on dit on ne peut pas être juge et en même temps parti. Aber im Französischen sagt man kann nicht Richter und Ankläger sein. Et donc, vous avez ici un journal allemand Da ist eine deutsche Zeitung, qui nous dit qu'une crise financière va amener le nouvel ordre mondial. eben, eine Finanzkrise wird die neue Weltordnung herbeiführen. Comme d'ailleurs l'avait dit David Rockefeller. So wie es eben der David Rockefeller auch gesagt hat. Et vous avez un professeur Und da haben wir einen Professor, qui a déclaré que der hat gesagt, dass la création d'un système financier mondial eine Erschaffung von einem weltweiten Finanzsystem surveillé, beobachtet, mis entre des mains privées in private Hände gegeben, et qui est capable de dominer l'économie mondiale. wo ist imstande, die weltweite Wirtschaft zu dominieren. Ben, vous allez me dire, non, ça, on ne peut pas arriver à ça, c'est pas possible. Ja, jetzt sagen wir sicher, das ist unmöglich, das wird nie stattfinden. Et pourtant, Aber, vous avez ici un journal économique da habt ihr eine Zeitschrift von der Ökonomie, qui nous dit qu'à partir de janvier 2016, dass ab Januar 2016 en cas de problème économique, in einem ökonomischen Problem, on ne peut garantir wo man kann garantieren sur un compte bancaire auf einem Bankkonto, pas plus que 100 000 euros. aber nicht mehr als 100'000 Euro garantiert. C'est-à-dire que si vous avez 500 000 euros, Das heisst, wenn ihr 500'000 Euro, Franken, une crise économique arrive, wenn so eine Krise wird kommen, vous pouvez perdre 400 000 euros. könnten 400'000 davon verlieren. Alors vous allez me dire, bon, je n'ai pas forcément 500 000 euros en banque, Ja, ich werde euch sicher sagen, vielleicht ich habe jetzt nicht 500'000 auf dem Konto, mais vous allez voir qu'il y a quelques jours, aber ihr werdet sehen, gerade vor ein paar Tagen, le 31 juillet, 31. Juni, donc c'est pas vieux, Juli, eh bien, l'Europe est en train de travailler sur un autre procédé. Europa arbeitet auf eine andere Prozedur hin. Vous voyez ça, j'ai pris ça tout à l'heure. Gerade vor ein paar Stunden habe ich das genommen. L'Union européenne Die Europäische Union envisage de geler, hat im Sinn, einzufrieren, donc de bloquer, also blockieren, les comptes bancaires die Bankkonto, en cas de circonstances exceptionnelles. eben in besonderen Fällen, Notfällen. Alors, circonstances exceptionnelles, ça veut dire que Aber besondere Fälle will on heissen, peut mettre beaucoup de choses derrière. können wir viele Sachen hinter tun. Et donc, les États membres envisagent d'adopter des mesures Eben, die Leute vom Staat wollen jetzt Massnahmen ergreifen, pour empêcher les citoyens um die Bevölkerung daran zu de hindern, retirer de l'argent de leur compte bancaire. dass die Leute von ihrem eigenen Konto ihr eigenes Geld nicht mehr abheben können. Est-ce que ça vous rappelle quelque chose? Macht euch das an etwas zu erinnern? La Grèce, Griechenland. pour retirer ne serait-ce que 100 euros, Eben, nicht mehr als 100 Euro, vous aviez une queue avec un monde incroyable. habt ihr eine Schlange mit Leuten. Alors, C'est là qu'ils sont gentils. En plus. pour ceux qui sont gentils. Die dir lieb sind, könnten Geld holen. Voilà. Et pourquoi on en arrive à cela? Und wieso kommen wir dort hin? Comme on l'a dit tout à l'heure, Wie wir es haben vorhin gesagt vous avez des gros poids lourds, haben ein grosses Schwergewicht. des établissements financiers qui pèsent des milliards. Eben Unternehmen, die Milliarden schwer sind. Et il y a quelques semaines, Und eben vor ein paar Wochen vous avez une grande banque espagnole eine grosse spanische Bank qui était au bord de la faillite. ist am Rand vom Bankrott gewesen. Et donc, tout juste, Und knapp davon, c'est la 6e banque espagnole.
ist es die 6. grösste Bank von Spanien. Eh bien, elle a échappé de justesse à la faillite Mit grosser Knappheit vom Bankrott entrungen. parce qu'un groupe financier l'a racheté pour 1 euro. Weil eine Gruppe von Finanzberater, ja, haben sie gekauft für 1 Euro. Ça, c'est l'Espagne. Das ist Spanien. Maintenant, l'Italie, Jetzt Italien. au mois de juin, Im Juni, Juni, haben wir verwechselt die zwei. eh bien, vous avez l'Italie Haben wir Italien, qui s'engage à verser jusqu'à 17 milliards d'euros wo hat bis zu 17 Milliarden Euro pour sauver 2 banques de la banqueroute. für 2 Banken vom Bankrott zu retten. Là, on parle juste de 3 banques. Da reden wir nur von 3 Banken. 2 en Italie, 2 in Italien, 1 en Espagne. 1 in Spanien. Mais vous avez une centaine d'organismes bancaires qui sont dans la même situation. Aber ihr habt hunderte von Banken, die in der gleichen Situation sind. Donc, lorsque l'on fait voter une loi Eben, wenn wir ein Gesetz nachher wählen, disant qu'on peut bloquer tout ce qu'il y a sur le compte, wenn man alles blockieren auf dem Konto ist, c'est qu'on sait qu'à un moment donné, ça peut devenir très compliqué. weil man dann weiss, es kann irgendwann sehr kompliziert kommen. Qu'est-ce que vous allez faire aujourd'hui ou demain Was macht ihr heute oder morgen, si vous n'avez plus la capacité wenn ihr nicht die Möglichkeit habt, de ressortir 1 euro de votre compte? nicht einmal mehr 1 Franken aus eurem Bankomat rauszuholen? Ah, vous allez me dire, la Suisse, ça sera peut-être un peu après. Ihr werdet euch sicher sagen, ja, die Schweiz, das kommt dann später. Donc je viendrai en Suisse avant. Kommt in die Schweiz voran. Mais sérieusement, c'est... Aber seriös jetzt Est-ce que nous geredet, sommes prêts à cela? sind wir bereit für das? Il y a de cela 2 ans, Es ist jetzt 2 Jahre her, en Italie, in Italien, vous avez eu des suicides à cause de cela. habt ihr Selbstmord gehabt wegen dem. Des gens ont tout perdu. Leute haben alles verloren. Est-ce que nous sommes préparés à cela? Sind wir darauf vorbereitet, auf das? Dans le monde entier, Weltweit, de grands efforts sont mis en place grosse Bestreben ist, sich in Stellung zu setzen, pour qu'on remplace l'argent was man das Geld dort austauschen, par des nouvelles ersetzen, technologies. mit neuen Technologien. Et on en arrive à quoi? Und da was kommen wir da? À la suppression totale du cash. Dass man will das Bargeld komplett auflösen. Alors je ne sais pas comment vous fonctionnez en Suisse. Ich weiss jetzt nicht, wie es in der Schweiz funktioniert, En Allemagne, je sais qu'ils fonctionnent beaucoup avec le cash. aber ich weiss, in Deutschland tun wir viel mit der Karte On zahlen. peut acheter Mit Geld zahlen. on peut acheter Bargeld. une voiture cash. Ich kann das Auto mit Bar zahlen. Et il y a des pays qui fonctionnent beaucoup. L'Italie fonctionne beaucoup avec le cash. Und Italien funktioniert auch viel mit Bargeld. En Israël, In Israel, la question de cet article économique, eben die Frage von dem Artikel, c'est de savoir si Israël va être le premier pays à supprimer tout le cash. ob Israel das erste Land wäre, das komplett Bargeld abschaffen. Ça, on est en 2014. Da sind wir 2014. Donc là, c'est en France. Das ist Frankreich. Donc le ministère des Finances, Der Minister der Finanzen eh bien, encourage le paiement avec la carte bleue. dort befürworten für das Zahlen mit der Karte. Pour limiter l'utilisation du cash. Dass man das Bargeld limitieren kann. Donc vous voyez, on commence à préparer les esprits. Eben, wir tun die Leute darauf vorbereiten. L'Angleterre, England. et le titre de cet article dit l'Angleterre est très proche d'arriver à supprimer le cash. Eben, der Mann sagt hier in dem Artikel, England ist sehr nah, das Bargeld aufzuheben. Au Danemark, Dänemark. il ne sera bientôt plus possible de payer en cash Eben, ist es bald nicht möglich, mit Bargeld zu zahlen. dans les stations-service, In den Tankstellen, les cafés, Kaffee, les restaurants. Restaurants. Et vous avez un économiste de la Citibank à Londres, Und eben, wir haben hier einen Ökonom von der Citibank. et lui propose de supprimer tout le cash. Und der tut vorschlagen, komplett Bargeld aufzulösen.
Même en Afrique. Sogar in Afrika. Parce qu'on peut se dire, non, en Afrique, au moins, on ne pourra jamais y arriver. Ja, man kann denken, ja, in Afrika dort wird das nie stattfinden. J'étais en Afrique au mois de février. Im Februar war er in Afrika. Et de plus en plus de personnes, Und immer mehr Leute, notamment les jeunes, aber einfach, ja, mehr die Jungen, payent de plus en plus avec leur téléphone portable. zahlen immer mehr mit ihrem Nattel. Et vous voyez comment on prépare les esprits. Seht ihr, wie man die Leute darauf vorbereitet? Et donc le titre de cet article, c'est « Vers une société sans cash en Afrique ». Und eben der Artikel sagt, zu einer Bevölkerung Afrikas ohne Geld. Et là, c'est un autre article sur le Nigeria Und da ist ein anderer Artikel, Nigeria, qui se prépare à devenir was sich darauf vorbereitet, zu werden. le plus grand marché Der grösste Markt, pour le paiement avec les mobiles. für, was man kann dort, der grösste Markt für Zahlen mit Mobiltelefon. Même, j'étais là c'est donc Kigali au Rwanda, Aber ist dort in Kigali, in Ruanda. on parle également de supprimer les paiements par cash. Dort reden wir auch einfach das Geld auflösen, nicht mehr bar zahlen. La Somalie, qui est un pays très très pauvre, Somalia, wo ist ein sehr armes Land. pareil, c'est devenu un pays quasiment sans cash. Es ist ein Land geworden, praktisch ohne Bargeld. Incroyable. Unglaublich. Et donc, l'Union européenne se prépare à déclarer la guerre au cash. Aber die Europäische Union bereitet sich vor, Krieg zu erklären am Bargeld. Alors nous allons voir où nous allons, Aber wir werden sehen, wo wir hin werden gehen. mais la Bible nous avait prévenu, Aber die Bibel hat uns ja davon gewarnt. celui qui se fie en ses richesses Der sich in sein Reichtum verlässt, tombera. wird fallen. Donc si nous nous confions en l'argent, Wenn wir das Vertrauen ins Geld setzen, nous ne saurons plus comment réagir. wissen wir nicht mehr, wie reagieren. Alors où allons-nous? Aber also, wo gehen wir hin? Il y a quelques années, vous avez ce livre qui a été écrit. Vor ein paar Jahren haben wir das Buch geschrieben bekommen. Le sous-titre, Der Untertitel, donc c'est le pape Jean-Paul II Johannes Paul II contre la Russie gegen Russland et le monde occidental und die östliche Welt. pour le contrôle du nouvel ordre mondial. Und Kontrolle für die neue Weltordnung. Et on se dit, mais comment c'est possible? Wie ist das möglich? Fragt man uns. Et l'auteur, qui est un auteur jésuite, Und der Autor, der ist ein Jesuit, montre que le but principal du Vatican, zeigt, dass das Hauptziel vom Vatikan c'est de prendre le contrôle du gouvernement mondial. ist, die Kontrolle zu ergreifen von der neuen Weltordnung. Et nous avons vu qu'en 1984, Und wir haben gesehen, dass 1984 Reagan et Jean-Paul II der Präsident von USA Reagan und Johannes Paul II ont signé un accord secret haben das Dokument im Versteckten unterschrieben, pour détruire le communisme. für den Kommunismus kaputt machen. Et c'est ce qui s'est passé en 1989. Und das ist 1990 passiert. La CIA et Solidarnosc, CIA und Solidarnosc ensemble, zusammen ont travaillé pour détruire le communisme. haben zusammen geschafft, um den Kommunismus zu zerstören. Et donc cet auteur déclare Und der Autor sagt, schreibt, que nous le voulions ou non, ob wir wollen oder nicht, que nous soyons prêts ou non, ob wir bereit sind oder nicht, nous sommes tous concernés par une compétition. wir sind alle betroffen von dem Markt, Qui concerne ces trois puissances. wo die drei Mächte hat. Cependant, Aber la plupart d'entre nous die meisten unter uns ne sommes pas impliqués dans cette compétition. sind ja nicht involviert in das. Nous sommes les enjeux. Wir sind die im Spiel sind. Car le but de cette compétition Weil das Ziel von dieser Challenge est tout simplement de savoir ist einfach zu wissen, qui remportera wer wird den Sieg haben. et qui va établir le premier système Und wird das erste System haben, unique de gouvernement das erste Regierung, qui ait jamais existé. die noch nie ist da war. Donc un gouvernement mondial. Also, ein weltweitliches Parlament, Regierung. Et l'auteur déclare, Und der Autor schreibt, la compétition est lancée eben, der Wettbewerb ist lanciert et personne ne peut l'arrêter. und niemand kann ihn aufhalten. Alors vous dites, waouh. Und Donc, jetzt- eben. donc le monde est en train d'avancer à toute vitesse vers cette mise en place. Eben, die Welt ist in grossen Schritt immer näher zu dem Weltordnung. Et l'auteur écrivait également,
Und der Autor schreibt, la compétition entre ces trois forces der Wettbewerb zwischen diesen drei Mächten pour établir le premier système mondial de gouvernement und der erste Macht sein, um eine weltweite Regierung zu haben, a déjà commencé. hat schon angefangen. En fait, Eigentlich, le but visé par Jean-Paul II das Ziel, das der Johannes Paul II hatte, consiste précisément à remporter la victoire. ist, den Sieg davonzutragen. Et nous voyons également Und wir sehen auch noch, que eh bien, c'est le but que veut remporter le nouveau pape François. das ist auch das Ziel, das der neue Papst will erreichen. Et vous avez cette vidéo Und da habt ihr so ein Video, qui a été fait par le Brésil. wo ist in Brasilien gemacht wurde. Et voici ce qu'on peut voir. Und könnt schauen. Il est un homme doux, un saint homme, Es ist ein milder Mann, ein heiliger Mann. un homme qui a des connexions. Ein Mann, der hat Verbindungen. Et que ferait-il si la planète de Dieu venait à être attaquée? Und was macht, wenn der Planet Gottes wird angegriffen werden? Es ist Zeit für die Sendung. Das geht mir schnell, ich kann das nicht lesen. Du funktioniert beim. Der Papst sagt Stopp. Ouais. On voit au travers de cette mise en scène Wir sehen hier eben mit der Inszenierung, que justement eh bien, le but du pape c'est la mise en place de ce nouvel ordre mondial. eben das Ziel, wo der Papst will haben, ist eben der Herrscher zu sein von der neuen Weltordnung. Et ce qui est intéressant également, Was auch noch interessant ist, vous avez cet article qui a été écrit par un membre du Parlement européen das ist ein Artikel, ist von einem Mitglied vom Europäischen Parlament geschrieben gekommen, et qui déclare que précisément wo sagt, Van Rompuy, Van Rompuy, qui travaille, qui est le président de la Banque centrale, wo ist der Präsident von der Non. Zentralbank? Non, pardon. il n'est pas président de la Banque centrale, Van Rompuy, il est président du Conseil européen Er ist Präsident vom Europäischen Konzil, à l'époque. Parlament. Et donc il a fait un discours Und er hat eine Rede gehalten où il a dit que lui-même, und er hat gesagt, er selber, Jean-Claude Juncker, Jean-Claude Juncker, qui est Premier ministre du Luxembourg, wo ist der erste Minister von Luxemburg. à l'époque est président de l'Eurogroupe, président du groupe Euro, Er war eben dann zumal Präsident von der Eurogroup et Mario Draghi. und der Mario Draghi. Tous sont des élèves des jésuites. Das sind alles Schüler von den Jesuiten. Alors nous allons voir pourquoi. Wir werden sehen, wieso. Vous avez cet article d'un journal français Da haben wir einen Artikel von einer französischen Zeitschrift, où on pose la question, wo man die Frage stellt, est-ce que l'Italie dépend du FMI? ist Italien abhängig vom FMI? Et ils disent non, pas du tout, Und sie sagen, nein, gar nicht. mais du Vatican. Aber vom Vatikan. Et on va voir pourquoi. Und wir werden sehen, wieso. Vous avez ce général français, Da haben wir den französischen General, Jacques Mitterrand, Jacques Mitterrand, qui nous rappelle der uns daran erinnert, que toute la politique du Saint-Siège dass die ganze Politik vom Heiligen Stuhl demeure imprégnée du grand rêve de la construction d'un empire d'Occident qui dépend de Rome. ist, vous êtes trop maintenant. Toute la politique de Rome en Europe Eben, die ganze Politik von Rom in Europa est de reconstruire ist wiederherzustellen. un empire qui dépend de Rome. Ein Imperium ist abhängig von Rom. Et d'ailleurs, le traité européen Und eben der Europäische Hof a été signé au Vatican. ist das Vatikan unterschrieben gekommen. Vous avez ce personnage qui s'appelle Luigi de Santis, Und ihr habt hier die Person Luigi Di qui Santis, était prêtre der Pfarrer war et professeur de théologie. und Professor in Theologie. Il a même travaillé pour le Saint-Office, Hat sogar gearbeitet für das Heilige Office. Büro. qui était anciennement l'Inquisition. Wo ist zur vorderen Zeit die Inquisition war. Et il a quitté l'Église en 1847. Und er hat die Kirche verloren an 1847.
Et il a écrit un livre entier sur les jésuites. Und er hat ein ganzes Buch über die Jesuiten geschrieben. Et il pose la question, qu'est-ce que proposent les jésuites? Und er hat die Frage gestellt, was tun die Jesuiten vorschlagen? Et donc, il dit, Und er sagt, c'est une soif sans limite de pouvoir. es ist ein unendlicher Durst von Macht. Et le but, eh bien, c'est de faire que le pape puisse gouverner les rois et le monde tout entier. Und eben das Ziel ist von ihnen, dass der Papst die ganze Welt regiert. Et donc, lorsque l'on voit comment les jésuites ont fonctionné dans le passé, Und wenn man schaut, wie die Jesuiten früher gearbeitet haben, tous les moyens étaient permis. alles war erlaubt gewesen. Et en France, nous savons de quoi nous parlons, Und eben in Frankreich wissen sie, wie das ist. puisque nous avons chassé les jésuites en 1765. Eben 1768 haben die Jesuiten aus dem Frankreich verbannt. Et pour justifier de cette expulsion, Und um das zu rechtfertigen, nous avons publié tous les extraits des livres des jésuites. haben sie alle Bücher von den Jesuiten veröffentlicht, Qui justifient le meurtre, le vol. wo der Diebstahl, Mord rechtfertigt, Le mensonge, Lüge etc. und. Voilà. Et nous avons cet ouvrage écrit par un jésuite, Und da haben sie das Zitat geschrieben vom Jesuit. parce que il y avait 3 puissances qui dirigeaient le monde, Eben, es hat ja 3 Mächte gehabt, die die Welt regiert. les États-Unis, Wie gesagt, die USA, le communisme, Kommunismus le Vatican, und der Vatikan. et les deux se sont unis ensemble, Eben, die zwei haben sich ja verbunden. et on oublie que la guerre n'est pas finie. Aber man vergisst, der Krieg ist schon noch nicht fertig. Et cet auteur jésuite déclare clairement Und der Autor tut klar sagen, que le nouveau but des jésuites, das neue Ziel der eh Jesuiten bien, est maintenant de prendre en main in die Hand zu nehmen, le Congrès américain. den amerikanischen Kongress in die Hand zu nehmen. Et d'ailleurs, ce qui est même très intéressant, Was sehr interessant ist, c'est que les États-Unis, qui sont un pays protestant, eben am USA, wo ist ein protestantisches Land, eh bien, dans le Congrès américain, im Kongress von Amerika, jusqu'il y a peu, bis vor kurzem, vous aviez 7 personnes, haben 7 Personen gehabt. 2 personnes juives, 2 Juden, 5 catholiques, 5 Katholiken, 0 protestants. 0 Protestanten. Vous dites, mais comment c'est possible? Wie ist das möglich? Et c'est ce même Congrès qui a accepté le mariage homosexuel. Und das ist der gleiche Kongress, der hat Homo-Ehen erlaubt. Et vous avez donc un pape qui est unique dans toute l'histoire de l'Église, Aber da haben wir einen Papst, der ist einzigartig in der Geschichte der Kirche. c'est le premier pape jésuite, Ist der erste Jesuitenpapst et il a un agenda politique unique. und er hat eine politische Agenda einzigartig. Vous avez cet article Haben den Artikel, où nous lisons que le pape François veut devenir président du monde. wo sagt, Franziskus will Präsident der Welt werden. Et dans l'ancien gouvernement Obama, Und im vorigen Gouvernement von Obama, beaucoup des conseillers du président viele Berater vom Präsident étaient formés par les jésuites. sind von den Jesuiten gebildet worden. Voilà. Et donc, Ausgebildet. le pape, je dirais, a un rôle très important au niveau de la diplomatie, Eben, der Papst hat eine sehr wichtige Rolle in der Diplomatie, puisqu'il a permis le rapprochement entre Cuba et les États-Unis. weil er hat eben gemacht, dass Kuba und Amerika sich wieder näher kommen. Et donc, on revient à Goldman Sachs, Eben, jetzt kommen wir wieder zurück zu dieser Bank Goldman Sachs. et vous avez cet article dans un journal comme Die Zeit, l'équivalent de Die Zeit, mais en français. Eben, das ist vergleichbar mit die Zeit also die Zeit Deutsch, das ist auf Französisch. Et le titre, c'est Goldman Sachs, la banque qui dirige le monde. Aber der Titel ist Goldman Sachs, die Bank, die die Welt regiert. Et vous avez donc le président de cette banque, Eben, da ist der Präsident von dieser Bank, qui s'appelle Lloyd Blankfein, der heißt Lloyd Blankfein, et qui dit der sagt, son travail, seine Arbeit eh bien, c'est faire le travail de Dieu. ist die Arbeit Gottes zu machen. Et vous dites, mais là, j'ai dû louper une étape. Ja, ich habe sicher eine Etappe verfehlt. Hier. Où est le travail de Dieu? Wo ist dort die Arbeit Gottes? Lorsque l'on manipule, Wenn man manipuliert, lorsqu'on triche, wenn man dort betrügen et qu'on met des pays entiers dans la banqueroute. und wenn man ganze Länder in Bankrott treibt. Et ce qui est
incroyable, c'est de penser qu'il y a justement un agenda précis. Und eben, es ist unglaublich, was man kann denken, es hat eine geheime Agenda. Et vous avez cet article économique. Und da haben wir den Artikel hier. Le Vatican confirme. Der Vatikan tut bestätigen. Goldman fait le travail de Dieu. Goldman macht die Arbeit Gottes. Waouh. Et pourquoi? Und wieso? Parce que lui-même et d'autres Weil selber und andere sont des personnes très haut placées dans la hiérarchie catholique. weil es sind Personen, die in der katholischen Hierarchie sehr hoch platziert sind. Vous avez donc le directeur de Goldman Sachs, So haben wir den Direktor von Goldman Sachs, qui s'appelle Peter Sutherland, Peter Sutherland, Sutherland, qui était l'ancien patron de BP, wo Oil, ist der ehemalige Präsident von BP Oil. c'est un consultant du Vatican Es ist ein Berater vom Vatikan et un membre très haut placé de l'Opus Dei, und er ist ein sehr hohes Mitglied von der Opus Dei, qui est une association catholique. wo ist eine katholische Organisation. Alors on en arrive à un sujet, Wir kommen zu einem Thema, Vatican Capital. Vatikan Kapital. Qu'est-ce qu'il en est? Was ist da? Et donc il faut revenir en 1929, Aber ich muss zurück an 1929, où Mussolini va signer un accord avec le pape wo der Mussolini ein Abkommen mit dem Papst unterschreibt, et redonner le territoire au Vatican. wo geht wieder sein Grundstück dem Papsttum zurück im Vatikan. Et non seulement ils vont redonner, je dirais, ce territoire, mais ils vont dédommager, donner de l'argent au Vatican. Nicht nur, dass sie das Grundstück haben bekommen, sie haben sogar noch Geld bekommen. Et on parle de millions de dollars à l'époque. Wir reden von Millionen von Dollar in dieser Pour Zeit, l'époque. für Pour die l'époque. Zeit. Mais tout cet argent Aber das ganze Geld va être investi dans tous les domaines de l'économie. wird überall investiert werden, in jedem Domain von der Weltwirtschaft. Et vous avez beaucoup de livres qui ont été écrits là-dessus. Und ihr habt Haufen Bücher, die darüber schreiben. Vous avez cet ouvrage Habt hier das Buch. où il nous dit qu'avec plus de 50 milliards de dollars en titres, Eben mit mehr als 500 Millionen an Dollar en actions, in Aktien, Tiens. des réserves en or Goldreserven, qui dépassent celles de pays industrialisés, die höher ist als industrielle Länder, des biens immobiliers Immobilien, dont la surface totale wo das Grundstück total est supérieure à celle de certains pays, grösser ist als eine Menge Länder, de plusieurs pays même, sogar von mehreren Ländern. etc. etc. Und. Und. Vous avez cet article, Habt hier den Artikel, le titre c'est Le Vatican dirige le monde, der Vatikan tut die Welt regieren. des investissements énormes Unglaubliche finanzielle dans Investitionen le pétrole, ins Petrol, dans l'armement, in die Waffen, dans l'industrie pharmaceutique. in die pharmazeutische Industrie. Et vous avez cet article économique Und haben hier den Artikel vom Ökonom, qui nous dit que la Banque du Vatican dass die Bank vom Vatikan est le principal actionnaire d'une entreprise ist der Hauptaktionär qui s'appelle Pietro Beretta. vom c'était quoi déjà avant ça? Le principal actionnaire Oui, ça. de l'entreprise qui Ah, s'appelle... von der Organisation, die heisst Pietro Beretta. Also ja, von den Waffenschmieden von Italien da. Voilà, c'est l'une des plus grosses sociétés qui fabrique des armements. Eben, es ist eine der grössten Waffenhersteller. Et il y a quelques années, Und eben vor ein paar Jahren, en 2011, 2011, alors que l'Italie était dans de graves problèmes économiques, wo Italien in schweren finanziellen Problemen hatte, on nous dit que les milliards du Vatican eben sagt man, die Milliarden vom Vatikan eh bien, intéressaient l'Italie ruinée. hat das ruinierte Italien interessiert. Alors, même en Suisse, Sogar in der Schweiz. le pape a des locataires en Suisse. Der Papst hat Vermieter in der Schweiz. Ça, c'est un journal suisse Ja, noch nicht. où on nous dit que le Vatican a investi l'argent fasciste en Suisse. Eben, wo sagt, dass der Vatikan das faschistische Geld in der Schweiz hat investiert. Et on nous dit que le Vatican est propriétaire d'immeubles à Londres, à Paris et en Suisse. Und es wird uns gesagt, dass der Papst Immobiliengut hat in London, in Paris und in der Schweiz. Pour un peu moins d'1 milliard
de francs suisses, für ungefähr 1 Milliarde Schweizer Franken. sans compter tout le reste. Ohne all den Rest noch zu zählen. Alors, ce qui est important de lire, c'est que dans Apocalypse, Aber was ist auch wichtig zu lesen in der Offenbarung? et nous avons démarré avec la prophétie de Daniel, Aber wir haben ja angefangen mit der Prophetie von Daniel. dans Apocalypse, nous pouvons lire In der Offenbarung können wir lesen, « Heureux celui qui lit, glückselig der liest, ceux qui écoutent der hört les paroles de cette prophétie die Worte von dieser Prophezei et qui gardent ces choses qui sont écrites. und die dort behalten da die Worte, die geschrieben sind. Vous pouvez lire, Ihr könnt lesen, écouter, ihr könnt hören, mais si vous ne mettez pas en pratique, aber wenn ihr das nicht praktiziert, cela ne sert à rien. nützt das nichts. Et nous avons vu de quelle manière aujourd'hui l'économie mondiale est concentrée. Und wir haben gesehen, wie die weltweite Ökonomie ist konzentriert. Un petit noyau d'entreprises Ein kleiner Kern von Unternehmen aujourd'hui dirige l'ensemble de l'économie mondiale. die ganze weltweite Ökonomie dirigieren. Et dans Apocalypse également, Und auch in der Offenbarung auch, nous pouvons lire qu'à un moment donné dans l'histoire, dass in einem Moment in der Geschichtszeit, et quand on voit que ce texte a été écrit il y a 2000 ans, und wenn wir es uns vor Augen haben, dass der Text vor 2000 Jahren geschrieben ist, on se dit qu'à l'époque c'était impensable d'oser écrire cela. kann man sich vorstellen, dass zu der Zeit ist das unglaublich war, was sie das kann sich erfüllen. On nous dit qu'elle faisait que ce système, Es wird gesagt, dass sie macht, dass das System, que tous, dass alle, petits et grands, gross oder klein, riches et pauvres, arm oder reich, libres ou esclaves, frei oder Sklaven, eh bien à un moment donné vont prendre une marque, irgendwann wird ein Zeichen kommen, sie werden es annehmen. sur la main droite ou sur le front. Entweder auf der rechten Hand oder auf der Stirn. Et on nous dit que personne Und es wird uns gesagt, dass niemand ne pouvait plus ni acheter ni vendre noch kaufen noch verkaufen kann, s'il n'avait pas la marque de la bête wenn er nicht das Zeichen vom Tier hat ou le nombre de son nom. oder den Namen von seiner Zahl. Chers amis, Liebe Leute, nous sommes à la veille de la mise en place d'un tel système. wir sind an der Schwelle, wo so ein System sich dort einführen. Et il est incroyable de voir que Jean se projette à notre époque. Und es ist unglaublich, wie man sieht, dass Johannes in unsere Zeit wird projiziert, Zukunft. Et ce qu'il décrit dans ces versets-là, Und was dort niederschreibt in diesen Versen, c'est ce que nous allons voir très bientôt. und das ist das, was wir sehr bald sehen. Et dans Ésaïe, nous pouvons lire, Und in Jesaja kann man lesen, au chapitre 46 et versets 9 à 10, Kapitel 46, Vers 19. Souvenez-vous de ce qui s'est passé dès les temps anciens, Tönt euch erinnern, was ist schon vor langer Zeit passiert. parce que je suis Dieu Weil ich bin Gott et il n'y en a point d'autre. und es ist kein anderer. Je suis Dieu Ich bin Gott. et nul n'est semblable à moi. Niemand ist mir ähnlich. Pourquoi? Wieso? J'annonce dès le commencement Weil ich sage schon am Anfang an, ce qui doit arriver. was soll passieren. Et longtemps d'avance, Und schon lange Zeit voran, ce qui n'est pas encore accompli. was noch nicht ist erfüllt worden. On l'a vu, Wir haben es gesehen. en France, on peut dépenser des milliards pour aller voir les voyants. In Frankreich kann man Milliarden ausgeben, für die Wahrsager zu besuchen. Ce que propose la Bible, Aber das, was die Bibel uns vorschlägt, eh bien c'est totalement gratuit. ist komplett gratis. C'est de nous prédire à l'avance Ist uns schon vorauswarnen, ce qui va se passer. was wird passieren. Parce que Dieu veut que le plus grand nombre puisse se préparer. Weil Gott will, was so viel wie möglich sie können vorbereiten. Que vous soyez grand ou petit, Ob gross sind, klein, pauvre ou riche, arm oder reich, très bientôt, sehr bald nous serons tous sur le même niveau. werden wir alle auf dem gleichen Niveau sein. Et ce qui va faire la différence, Aber was den Unterschied macht, c'est comment vous et moi, eh bien nous allons nous préparer. ist, wie ihr oder ich uns vorbereiten. Comment vous et moi, Wie ihr oder eh ich, bien nous aider les uns les autres wie wir uns gegenseitig helfen, pour passer à travers ce temps de crise. die Zeit der Krise zu überstehen. Le dernier que le monde va connaître. Die letzte, die die Welt wird erleben. Et nous savons depuis longtemps, en tant que chrétiens, Und als Christ wissen wir schon lange, que bientôt la richesse accumulée
dass die Reichtümer, die sind gehäuft worden, n'aura bientôt plus aucune valeur. werden bald nicht mal etwas mehr wert sein. Et lorsque ce décret de ne plus ni acheter ni vendre Und wenn das wird rauskommen, nicht mehr kaufen oder verkaufen, va être promulgué, wird, gesagt werden, alors cela ne servira plus à rien de posséder quoi que ce soit. dann ist es nicht mehr nötig, ist gleich was zu besitzen. Es nützt ja nichts. Dans Apocalypse au chapitre 7, In Offenbarung Kapitel 7, j'aime beaucoup ce texte, er hat den Text sehr gern, parce que Dieu nous dit, weil Gott sagt uns, eh bien, il utilise une image benutzt das Bild, pour nous dire qu'il y a 4 anges debout aux 4 coins de la terre, dass es 4 Engel hat, die stehen in den 4 Ecken von den Himmel, qui retiennent les 4 vents, die 4 Winde aufhalten. et les vents dans la parole de Dieu, Und Wind im Wort ce Gottes sont les guerres, sind les Kriege, crises. Krisen. Et si Dieu ne retenait pas les vents, Und wenn Gott die Wind nicht zurückheben, vous n'imaginez même pas dans quelle situation serait notre monde. ihr könnt euch nicht einmal vorstellen, die Welt in welchem Zustand das sie wäre. Mais Dieu retient les vents Aber Gott hebt die Wind zurück, pour qu'il y ait une chose qui est la plus importante qui puisse arriver. dass die wichtigste Sache stattfinden. Il dit, Sagt, ne faites point de mal à la terre, mach ich nicht weh in der Erde, ni à la mer, nicht einmal, auch nicht am Meer, ni aux arbres, nicht in den Bäumen, jusqu'à ce que nous ayons marqué bis wir haben versiegelt du sceau vom Stempel le front des serviteurs de notre Dieu. die Stimme von den Dienern Gottes, unserem Gott. Et vous voyez cette opposition? Seht ihr hier die Gegensätze? Le monde essaye d'imposer par la force Gott, die Welt probiert mit Gewalt einzuführen, cette marque, das Zeichen. et sans cette marque, on ne peut plus ni acheter ni vendre. Und ohne das Zeichen kann man nicht mehr kaufen oder verkaufen. Et de l'autre côté, Dieu, Und auf der anderen Seite Gott, qui retient les vents, qui fait tout ce qui est encore possible der die Wind zurückhebt, der probiert alles Mögliche noch für uns zu machen, pour que le plus grand nombre dass so viele Leute wie möglich puissent se préparer. können sich vorbereiten. Ça, c'est la patience extraordinaire de Dieu. Das ist die Geduld, die unglaubliche Geduld von Gott. Alors, quelles sont les solutions? Und was sind die Lösungen? La Suisse est bien placée. Die Schweiz ist gut platziert. Aujourd'hui, plus que jamais, Heute mehr wie denn je. nous devons investir dans l'or. Wir müssen in Gold investieren. L'or, dans tous les temps de crise, Das Gold in jeder Krisenzeit a toujours été une valeur refuge. ist immer eine Zufluchtswährung gewesen. L'or n'a jamais perdu de sa valeur. Gold hat nie seinen Wert verloren. Et grâce à l'or, on a toujours pu s'en sortir. Und dank dem Gold haben wir uns immer wieder retten. Mais la Bible ne parle pas de n'importe quel or. Aber die Bibel redet nicht von irgendein Gold. Puisque dans Apocalypse, on nous dit, Weil in Offenbarung wird uns gesagt, je te conseille d'acheter de moi ich empfehle dir, von mir Gold zu de kaufen, l'or qui est éprouvé par le feu. wo ist durch das Feuer geläutert worden. Et donc le seul or que nous pouvons acheter, Also das Gold, das das Gold, das wir kaufen können, c'est Dieu qui est capable de nous le donner. ist Gott, der uns das will geben. Et cet or, il nous le donne gratuitement. Und eben das Gold will Gott uns ja gratis geben. Mais cet or, il est éprouvé par le feu. Aber das Gold ist geläutert vom Feuer. C'est-à-dire cette image qu'il utilise, Eben das Bild, das Gott benutzt, eh bien, c'est comme celle d'un forgeron ist wie das von einem Schmied. qui, avant d'avoir un or pur, Vor was ein reines Gold va hat, devoir le faire fondre muss es schmelzen, pour enlever toutes les impuretés. für die ganzen Unreinheiten Et rauszuholen. c'est ce que Dieu veut faire avec vous et moi. Und das ist, was Gott will machen mit euch und mit mir. Et des fois, nous devons reconnaître, Und manchmal müssen wir anerkennen, nous avons la tête tellement dure dass wir einen harten Kopf haben, que la seule solution, c'est de passer par certaines épreuves. dass die einzige Möglichkeit ist, dass wir durch gewisse Prüfungen gehen müssen. Parce que c'est la seule solution Es ist die einzige Lösung, pour que nous puissions comprendre dass wir verstehen können, que nous devons dépendre uniquement de lui. dass wir nur von Gott abhängig sein müssen. Ce sont des leçons qui des fois font très très mal, Es sind manchmal Lektionen, die sehr, sehr weh machen. mais qui nous apprennent les plus belles leçons. Aber die uns lehren die schönsten Erfahrungen. Dans Matthieu, In Matthäus chapitre 6, verset 33, 6,33 on nous dit « Cherchez premièrement le royaume de Dieu, suchet als erstes
das Reich Gottes. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Und all die anderen Sachen werden euch geben. Et souvent, on essaie de faire l'inverse. Und vielmal, wenn wir das umgekehrt On machen, essaie de trouver des solutions. wir wollen Lösungen finden. Et Dieu, il est loin derrière. Und Gott ist weit hinten. Mais Dieu nous dit, tournez-vous d'abord vers moi. Aber Gott sagt, tut euch zu mir Et drehen. le reste vous sera donné. Und der Rest wird euch gegeben werden. Dans Marc, au chapitre 4, In Markus 4, 37 bis 40, alors que Jésus et ses disciples vont traverser un lac, wo Jesus und seine Jünger werden den See überqueren, eh bien, il va s'élever une tempête. wird ein Sturm aufkommen. Et les disciples, qui étaient des pêcheurs professionnels, Und eben die Jünger, die sind professionelle Fischer waren, ont l'impression que c'est leur dernière heure qui est venue. haben gemeint, es ist ihre letzte Stunde, die schlägt. Ils ont peur. Sie haben Angst. Ils ont tellement peur qu'ils ont oublié que Jésus était avec eux dans Sie la haben barque. so Angst gehabt, dass sie sogar vergessen, dass Jesus mit ihnen war in dem Schiff. Et alors que tout semble désespéré, Und wo es ist, alles hat, hoffnungslos erschienen ist, ils se rappellent que Jésus est avec eux. haben sie sich daran erinnert, dass Jesus mit ihnen Ils le war. réveillent. Sie haben ihn geweckt. Et Jésus se lève. Und Jesus steht auf, Et wacht s'étant auf. réveillé, il menace le vent. Und als er ist aufgestanden hat, er den Wind bedroht. Et il dit à la mer, Und hat gesagt, dem Meer, silence, tais-toi. still, schweige. Et le vent cesse immédiatement. Und der Wind auf der Stelle hat aufgehört. Et il y a eu un grand calme. Und es war eine grosse Stille gewesen. Peut-être que dans notre vie, il y a des tempêtes. Vielleicht in unserem Leben hat es auch Stürme. Peut-être que nous en avons même oublié que Jésus est dans la barque à nos côtés. Und vielleicht haben wir auch vergessen persönlich, dass Jesus in unserem Schiff ist. Mais Jésus est toujours prêt à se lever Aber Jesus ist allzeit bereit aufzustehen für uns. et à menacer cette tempête qui menace notre vie. Die Stürme zu bedrohen, die unser Lebensproblem sind. Et à dire comme au temps des disciples, Und zu sagen, wie zu der Zeit der Jünger, silence, tais-toi, still, schweig, pour que nous puissions trouver la paix. dass wir Frieden finden. Et donc Jésus va déclarer, Und Jesus sagt, pourquoi avez-vous eu ainsi peur? wieso habt ihr denn so Angst gehabt? Comment n'avez-vous point de foi? Habt ihr so wenig Glauben? Il nous faut donc développer cette foi. Wir müssen den Glauben entwickeln. Et cette foi se développe en faisant confiance peu à peu et entièrement à Dieu. Und den Glauben kann man nur entwickeln, wenn man Vertrauen hat mit Gott. Parce que très bientôt, Weil bald, sehr bald, personne ne pourra plus ni acheter ni vendre. wird niemand mehr kaufen oder verkaufen können. Et vous avez ce livre écrit par un auteur catholique Da haben wir das Buch von einem katholischen Autor geschrieben hat, où on pose la question, wo man die Frage stellt, du temps de l'Inquisition, eh bien, on pratiquait la peine de mort. eben zur Zeit der Inquisition haben wir ja die Todesstrafe gehabt. Est-ce que cela existe encore ou non? Ist das aktuell noch da oder nicht mehr? Et l'auteur déclare Und der Autor sagt, que si cela n'est plus mentionné dans le droit canon, weil das nicht mehr ist, betont im Kanon. le canon, Ja. cela ne veut pas dire que cette sentence, que l'Église ait renoncé à une telle sentence. Dass die Kirche das hat aufgehoben. Et nous avons vu hier Und wir haben ja gestern gesehen, comment aux États-Unis, eben, in dem Buch ist eben geschrieben, es ist nicht, weil es nicht mehr beschrieben wird, dass es ist nicht mehr gültig, dass es ist aufgehoben. Also kann es noch aktuell wieder eingeführt, also immer noch da, aber es wird einfach nicht mehr ausgeführt. Voilà. et nous avons vu donc hier comment les États-Unis sont en train, eh bien, de briser ce mur de séparation de l'Église et de l'État. Und eben gestern haben wir gesehen, Amerika ist näher dran, Kirche und Staat die Mauern zu zerstören. Et c'est ce qui s'est passé malheureusement pendant le Moyen-Âge. Und das ist leider passiert während dem Mittelalter. Quand les deux étaient ensemble, Wenn wo die zwei zusammen waren, eh bien, à chaque fois, il y avait des persécutions. jedes Mal hat es Verfolgung gegeben. Et c'est ce qui risque de se repasser. Und das ist leider die Gefahr, was sich das reproduziert. Et dans Apocalypse, Und die Offenbarung nous lisons que lesen wir, nous avons lu que justement Dieu veut marquer le front de ses serviteurs. haben wir gelesen, dass Gott will die Stirn von seinen Dienern versiegeln.
Et dans Galates, Paul déclare, Und die Galater, Paulus tut sagen, est-ce que je cherche la faveur des hommes? suche ich die Gunst von den Menschen, Est-ce que je cherche à plaire aux hommes? will ich in den Menschen gefallen. Si je cherchais à leur plaire, je ne serais pas serviteur de Christ. Wenn ich ihnen möchte gefallen, dann kann ich nicht Diener Gottes sein. Donc si nous recherchons à plaire aux hommes, Wenn wir suchen, in der Menschheit zu nous gefallen, ne sommes pas serviteurs. sind wir nicht Diener. Si nous ne sommes pas serviteurs, Wenn wir nicht Diener sind, nous ne pouvons pas recevoir le sceau de Dieu. können wir nicht die Versiegelung von Gott bekommen. Et on pourrait utiliser l'image comme du temps de Noé, Wir können auch das Bild benutzen von der Zeit von Noah, où avant, eh bien, une crise terrible, weil es war eine unglaubliche Krise war. Noé a invité les hommes à rentrer dans une arche. Noah hat ja die Leute eingeladen, in die Arche reinzukommen. Et Jésus nous dit qu'à la fin des temps, Und Jesus sagt uns, in der Endzeit il en sera de même comme du temps de Noé. wird es gleich sein wie zur Zeit von Noah. Les hommes, eh bien, boiront, Die Leute haben getrunken, feront la fête, haben gefastet et pensant que finalement tout va bien. und haben gedacht, schlussendlich geht ja alles gut. Et nous avons vu il y a 2 jours comment les catastrophes dans l'ensemble Und eben, vor 2 Tagen haben wir gesehen, Katastrophen global sont en train, eh bien, d'exploser au niveau exponentiel. sind im explosiv gegen oben gehen. Et dans la Bible, nous trouvons cette image de la femme qui est enceinte. Und eben in der Bibel finden wir das Bild von der schwangeren Frau. Et nous pourrons dire, eh bien, que aujourd'hui, nous sommes à une dilatation maximum. Und heutzutage kann man sagen, wir sind in einer maximalen Auswirkung vor dieser Geburt. Mais l'arche sur laquelle nous devons nous baser, Aber die Arche, die wir uns verlassen, eh bien, cette arche, c'est Jésus lui-même, ist Jesus selber. qui est le seul, eh bien, à pouvoir mettre le calme dans nos vies. Ist der Einzige, der Frieden in unser Leben bringen kann. Aujourd'hui, il est temps plus que jamais de construire et d'approfondir une relation de confiance avec Dieu. Heutzutage ist es umso wichtiger, dass wir ein seriöses Verhältnis mit Gott aufbauen können. Et donc, il est important que nous puissions construire une arche. Also ist es wichtig, dass wir eine Arche bauen. Alors, comment se fait cette arche? Also, wie macht man so eine Arche? Mais c'est une arche d'une autre nature. Aber es ist eine Arche in einer anderen Natur. Parce que lorsque nous ne pourrons plus ni acheter ni vendre, Wenn wir nicht kaufen oder verkaufen, nous avons aussi la possibilité pendant un certain laps de temps, haben wir während einer gewissen Zeitraum die Möglichkeit, avant et pendant qu'on ne peut plus ni acheter ni vendre, un peu avant, ein bisschen vorher und während, wo man nicht mehr kaufen oder verkaufen kann, haben wir Zeit. la seule solution que nous avons, Die einzige Lösung, die wir dann haben, c'est de ne plus dépendre du système économique. ist nicht mehr abhängig sein von dem System. Et de plus en plus de personnes en France et dans le monde, Und immer mehr Leute in Frankreich und in der Welt, sans forcément être des chrétiens, nicht einmal Christen, mais savent que quelque chose de grave est en train de se produire. aber sie merken, dass etwas Unglaubliches auf uns zukommt. J'ai des amis qui ne sont pas chrétiens Er hat Freunde, die nicht Christen sind, et qui achètent aujourd'hui des propriétés pour quitter la ville. die kaufen Grundstücke, um die Stadt zu verlassen. Et à cause de leur compréhension, ou grâce à cette compréhension, Und wegen ihrem Verständnis, das sie da haben, also zum Glück mit das Verständnis, das sie haben, cela permet de présenter la Bible. haben wir die Möglichkeit, die Bibel zu präsentieren. Parce qu'ils savent que quelque chose va se passer, Weil sie merken, dass etwas von kurz bevorsteht. mais ils ne savent pas quoi. Aber sie wissen nicht was. Et de plus en plus de personnes achètent des terrains Und immer mehr Leute kaufen Grundstücke, pour être autonomes en eau, dass sie selbstständig sein können im Wasser, Elektrizität, Strom Nourriture. und Nahrung. parce que demain, lorsqu'on ne peut plus ni acheter ni vendre, Denn wenn wir morgen nicht mehr kaufen oder verkaufen, si vous avez un terrain qui vous donne de la nourriture, wenn ihr habt einen Boden, der euch Nahrung geben kann, qu'est-ce que ça peut vous faire si vous ne pouvez plus ni acheter ni vendre? macht es uns weniger aus, wenn wir nicht mehr kaufen oder verkaufen. Et le meilleur exemple, c'est celui de la Grèce. Und das beste Beispiel ist das von Griechenland, Alors que les gens en ville faisaient la queue pendant des heures pour avoir quelques euros, wo man hat gesehen, Leute, die haben stundenlang Schlange angestanden, für ein paar Euro rauszuholen. ceux qui ont été à la campagne Die sind auf dem Land waren, n'ont pratiquement pas été touchés par la crise. sind nicht betroffen von dieser Krise, fast nicht. Ils avaient leur jardin, Sie haben ihren Garten gehabt. ils avaient
le potager, le verger. Sie haben ihr Gemüse und ihre Früchte. Mais aujourd'hui, nous avons la chance, Aber heute haben wir noch die Möglichkeit, das Glück. c'est que nous pouvons anticiper et nous préparer à cela. Wir können uns noch vorbereiten auf das. Mais ce qui serait terrible, Aber was unglaublich c'est wäre, que la crise arrive. wenn die Krise kommt, Et c'est que nous ayons fait comme au temps de Noé, wenn man hätte gemacht wie zur Zeit Noah, en pensant que finalement, cela n'avait pas beaucoup d'importance. dass das nicht wichtig ist. Il est temps aujourd'hui de construire cette relation avec Dieu. Heute ist es Zeit und Zeitpunkt, um ein Verhältnis mit Gott zu machen. Et Dieu nous surprendra, Und Gott wird uns überraschen, ouvrira des portes que nous ne soupçonnons même pas. wird uns Möglichkeiten, Wege, Türen auftun, die wir nie hätten erwartet. Parce que ce que Dieu attend aujourd'hui, Denn das, was Gott von uns heute c'est erwartet, des hommes et des femmes qui puissent lui faire confiance totalement. dass Frauen und Männer hat, die auf ihn vertrauen. C'est des hommes et des femmes qui justement croient que Dieu a donné toutes ces choses à l'avance. Männer und Frauen, die eben glauben, dass Gott das alles hat vorausgesagt und uns vorausgesagt, so was wir das wissen. Parce que Dieu est rempli de patience. Weil Gott ist gefüllt mit Geduld. Dieu est rempli d'amour pour l'humanité. Gott ist gefüllt mit Liebe zum Mensch. Dieu ne peut rien faire contre notre propre volonté. Gott kann nichts machen gegen unseren eigenen Willen. Mais Dieu nous dit, voici, je mets devant toi la vie et la mort. Aber schau, Gott sagt, schau Mensch, ich tue vor dich legen, das Leben oder den Tod. C'est ce qu'il dit dans l'Ancien Testament. Das sagt er im Alten Testament. Et Dieu dit, choisis la vie. Und Gott sagt, wähl Mensch. Est-ce qu'il y a ce soir quelqu'un qui veut non seulement choisir la vie, Hat es heute Abend jemanden, der nicht nur das Leben wählen, qui ne sait peut-être pas comment avancer wenn er weiss nicht, wie vorwärts gehen, ou s'organiser par rapport à ce que oder nous sich venons de zu voir, organisieren vor so einem Problem. mais qui veut relever ce défi? Aber weil das Problem begegnen Et qui veut dire, Seigneur, und will sagen, Gott, je veux par la foi avancer avec toi. ich will durch Gnade, durch Glauben vorwärts gehen. Je veux te confier ma vie. Ich will dir mein Leben anvertrauen. Et je te demande de me conduire Und ich bitte dich, du mich leiten, afin de montrer ce que je dois faire. um mir zu zeigen, dass was ich machen muss. Est-ce qu'il y a une personne ce soir qui voudrait se lever pour que nous puissions prier tous ensemble? Jetzt eine einzige Person hier in diesem Saal, die will aufstehen, vorkommen, mit uns beten. Est-ce qu'il y a une personne ce soir qui aimerait se lever et qui aimerait demander au Seigneur? Hat es eine Person heute Abend hier, die will Gott bitten? Je ne sais peut-être pas par où commencer, Ich weiss vielleicht nicht, wo anzufangen. mais Seigneur, je mets tout entre tes mains. Aber Herr, ich tue alles in deine Hände legen. Peut-être qu'il y a une personne qui justement est dans une tempête dans sa vie Vielleicht hat es ja eine Person hier anwesend, die hat einen Lebenssturm. et qui aimerait demander au Seigneur, Die will Gott bitten. Seigneur, lève-toi Gott, steh auf et demande à cette tempête de s'arrêter totalement. und sag in dem Sturm, er soll schweigen. Est-ce qu'il y a une personne ce soir qui aimerait s'engager de cette façon-là, Hat es eine Person heute Abend hier anwesend, die will so mit Gott marschieren? qui aimerait se préparer pour ces événements Die qui will sont sich devant nous vorbereiten für die Events, die sind vor uns. et dire au Seigneur, Seigneur, maintenant, dirige mes pas, Und jetzt, Herr Gott, du meine Schritte leiten. parce que nous avons besoin du Seigneur. Weil wir haben Gott nötig. Par nos propres forces, Von unserer eigenen Kraft nous avons peut-être pendant des années haben wir vielleicht während Jahren versucht. essayé d'avancer Immer probiert vorwärts zu en gehen. pensant toujours que nous allons trouver une solution. Immer mit dem Gedanken, wir finden jetzt selber eine Lösung. Combien cela peut nous épuiser. Und dann kann uns das Mühe machen. Dieu ne demande qu'une chose, Gott verlangt nur eins. c'est de lui confier nos problèmes, Ihm unsere Probleme anzuvertrauen. de les mettre à ses pieds Sie an seinen Fuß zu bringen, an seine Füße. et de lui faire totalement confiance. Und ihm total vertrauen. Peut-être que nous avons mal démarré dans la vie, Vielleicht haben wir schlecht angefangen in unserem Leben. ou peut-être qu'il y a eu des problèmes dans notre vie qui ont fait que Oder es hat Probleme in unserem Leben, die haben gemacht, dass nous n'avons pas créé cette relation de confiance avec Dieu. wir nicht das Verhältnis, das Vertrauensverhältnis zu Gott haben aufgebaut. Mais Dieu frappe à la porte des cœurs. Aber Gott klopft an die Tür von deinem Herz. Dieu ne force personne. Gott tut niemand zwingen. Parce que lorsque Dieu frappe, Denn wenn Gott klopft, la poignée ne se trouve pas de son côté, die Tür fallen ist nicht auf seiner Seite, mais d'une autre.
aber auf unserer Seite. Dieu ne peut pas ouvrir la poignée à notre place. Gott kann nicht an unserer Stelle die Tür auftun. C'est à nous d'ouvrir la porte. Es ist an uns, an euch, das aufzutun, die Tür. Et de dire, Seigneur, peut-être que je te connais, Gott, vielleicht kenne ich dich, mais j'ai besoin d'une relation encore plus forte aber avec ich toi. habe nötig, dass ich ein Verhältnis noch tiefgehend habe mit dir. J'ai besoin de passer beaucoup plus de temps avec toi. Ich habe nötig, dass ich viel mehr Zeit mit dir verbringe. Et peut-être comme Job, Und vielleicht wie Hiob pouvons-nous dire, können wir sagen, j'avais entendu parler de toi. ich habe von dir gehört reden. Mais il est le moment maintenant de dire, Aber jetzt ist der Zeitpunkt, um zu sagen, comme Job, wie Hiob, maintenant mon œil t'a vu. jetzt mein Auge hat dich gesehen. Maintenant je sais qui tu es. Jetzt weiss ich, wer du bist. Maintenant je sais que j'avais peut-être des a priori. Jetzt weiss ich auch vielleicht Vorzüge bevorzugt. Mais je sais que je peux avancer main dans la main avec toi. Aber ich weiss, ich kann vorwärts gehen, Hand in Hand mit dir. Frères et sœurs, il est temps aujourd'hui, Liebe Geschwister, heute ist es Zeit, eh bien, de s'engager dans une telle relation. dass wir uns mit Gott in so eine Beziehung einlassen. Et j'aime beaucoup cette histoire Und ich habe gerne die Geschichte, qui s'est passée en France die ist in Frankreich passiert, pendant la Révolution française. während der Französischen Revolution. Et on enfermait des gens dans une prison Und man hat Leute ins Gefängnis eingesperrt, qui s'appelait la Bastille. die heissen La Bastille. Et les gens restaient quelques jours Und die Leute sind ein paar Tage dort drin et gewesen. ensuite on les appelait Und nachher haben wir sie gerufen, pour leur couper la tête. für sie zu köpfen. Et des milliers de personnes sont mortes comme cela. Und Tausende von Personen sind so gestorben. Et un soir, Und ein Abend, un vieil homme ein alter Mann eh bien, demande à ce qu'on ouvre la porte de la prison. hat gebeten, dass wir die Tür auftun von dem Gefängnis. Et alors qu'il marche dans cette prison où il y a plein de prisonniers par terre, Eben, als er gelaufen in dem Gefängnis, wo jetzt voll Gefangene am Boden, il cherche quelqu'un. hat er jemanden gesucht. Et il essaye de trouver une personne en particulier. Und er hat eine spezielle Person gesucht. Et il fait le tour de toute la prison Und er hat die Tour gemacht von dem ganzen Gefängnis. jusqu'à ce que ses yeux s'arrêtent sur une personne. Bis seine Augen sind stoppen geblieben auf einer Person. Et il a les larmes aux yeux. Und er hat Tränen in den Augen. Et alors que cette personne est en train de dormir, Und die Person war am Schlafen gewesen. il passe des heures à le regarder Ist eine Stunde hat er damit verbrungen, die Person anzuschauen. avec les larmes aux yeux. Mit Tränen in den Augen. Et le matin commence à se lever Und der Morgen ist die Sonne ist am Aufgehen. et on appelle un homme. Haben wir einen Mann gerufen. Et lui se présente. Und er hat sich dort präsentiert. Mais on dit, mais non, ce n'est pas toi. Aber mir sagt, nein, es bist schon nicht du. L'homme que nous appelons a 38 ans. Der Mann, den wir rufen, der ist 38. Et lui dit, non, mais vous avez dû faire une erreur dans les chiffres. J'ai 83 ans. Non. C'est l'inverse. Nein, ihr habt vielleicht einen Fehler gemacht in der Zahl. Ich bin 83, ihr habt die Zahlen verkehrt. Et cet homme donc va à l'échafaud et on lui coupe la tête. Und der Mann geht und er wird geköpft. Et alors que le soleil se lève, Eben, die Sonne ist nachher aufgegangen, morgen. ce jeune homme se réveille. Der junge Mann wacht auf. Et on lui dit que justement un homme est venu. Und mir hat ihm gesagt, der Mann ist gekommen durch die Nacht. Et que son nom a été appelé. Und sein Name ist genannt worden. Et que cet homme est allé à sa place. Und der Mann ist an seiner Stelle gegangen. Et là il comprend Und da hat er que verstanden, cet homme était son père. dass der Mann sein Vater war. Et que son père a donné sa vie pour sauver son propre fils. Und der Vater hat das Leben gegeben, um seinen Sohn zu retten. C'est une histoire vraie Es ist eine wahre Geschichte, qui s'est passée en France. die ist in Frankreich passiert. Mais c'est exactement ce qu'a fait Jésus-Christ avec nous. Und das ist genau dasselbe, was Jesus Christus hat mit uns gemacht. Jésus est allé jusqu'à l'échafaud Jesus ist gegangen bis zu dieser Guillotine, pour payer un prix que il nous faudra l'éternité pour comprendre. ein Preis, der er zahlt, um zu verstehen, brauchen wir eine Ewigkeit. Imaginez quelqu'un qui est totalement parfait, Stellt euch jemanden vor, der ist komplett perfekt, qui vient sur notre terre der kommt auf unsere Erde. et qui, lorsqu'on le crucifie, Und nachher, wenn wir ihn hier kreuzigen, à ce moment-là, porte tous les péchés. in dem Moment hat er die ganzen Sünden von der Welt auf seiner Schulter Tout ce gehabt. que vous avez pu vivre pendant toute votre vie, Alles, was ihr leben könnt während eurem ganzen Leben. non seulement vous, Nicht nur ihr, mais l'ensemble de l'humanité. aber die ganze Menschheit zusammen. Tout cela, il l'a porté d'un coup sur lui. Das alles hat er auf einmal auf seinen Schultern gehabt. Et ce qui est terrible de penser, Und unglaublich zu denken, c'est qu'à ce moment-là, in dem Moment,
Jésus va à la fois porter le péché de celui qui est violé, Aber trägt die Sünde von dem Sünder, wo die Sünde hat begangen. et à la fois de celui qui est violeur. Und der sie hat begangen und der die Sünde empfangen. Jésus a porté tous les péchés sur lui à ce moment-là. Jesus hat alle Sünden in dem Moment auf sich gehabt. Vous imaginez le poids que cela Stellt fait. euch vor, das Gewicht, das hat auf sich gehabt. C'est inimaginable. Es ist unvorstellbar. Donc quoi que vous ayez pu faire, Also alles ist gleich, was ihr habt können machen in eurem Leben. peu importe ce que vous avez fait dans Ist ja votre vie, gleich, was ihr hättet können machen. Welche Jésus a Sünde? déjà payé totalement le prix. Jesus hat vor 2000 Jahren am Kreuz den Preis gezahlt. Il n'y a aucun péché Es hat nicht eine einzige Sünde, qui n'ait été payé par le sang de Jésus-Christ. die nicht ist gezahlt worden durch das Blut von Jesus. Et c'est pour ça que quand il nous arrive peut-être d'être dans la déprime, Und eben, wenn es uns vielleicht vorkommt, dass wir in dieser Depressionen sind, il est important de nous rappeler jusqu'où Jésus est allé. ist es wichtig, um zurückzuerinnern, wo Jesus für uns ist hingegangen. Quel prix il a payé pour vous et Welchen moi. Preis hat er gezahlt für euch und für mich? Est-ce qu'il y a quelqu'un ce soir qui veut se préparer, Hat es jemand heute Abend hier, der will sich vorbereiten, qui veut demander au Seigneur, der will Gott fragen, eh bien, de l'aider dans ce cheminement dass er ihm helfen kann in dem Weg? et de comprendre ce qu'a fait ce père pour son fils, Um eben zu verstehen, was der Vater mit dem Sohn hat gemacht, de comprendre que Dieu veut notre bonheur total, dass Gott will unsere vollkommene glücklich machen. que Dieu veut nous reconstruire totalement. Gott will uns wieder total herstellen. Ça a été mon cas. Es war sein Fall gewesen. Avant de devenir chrétien, Vor was ist Christ j'ai gekommen, fait tellement de bêtises hat viele Dummheiten gemacht. que j'ai cru que jamais je pourrais m'en sortir. Als er gesagt hat sich gedacht, ich werde nie dort rauskommen. J'ai tellement pensé à me suicider Er hat gedacht, sich zu töten. jusqu'à ce que je comprenne Bis er hat verstanden, que Dieu pouvait totalement me reconstruire. dass Gott ihn total verändern und neu gestalten kann. J'ai écouté tellement de musique hard rock Er hat viele Musik gehört, Rockmusik, que mon cerveau à l'époque c'était de la bouillie, dass in dieser Zeit sein Hirn nicht mehr richtig funktioniert. jusqu'à ce que Dieu me reconstruise totalement. Bis Gott ihn hat total hergestellt. Ça, c'est la puissance de Dieu. Das ist die Macht, die Kraft Gottes. Il veut nous reconstruire peu à peu totalement. Er will uns wieder herstellen, total. Frères et sœurs, Liebe Geschwister, y a-t-il quelqu'un qui veut que nous puissions aussi prier pour lui? hat es noch jemanden, der will, was wir für ihn beten? Qui veut que nous puissions, eh bien, intercéder, peu importe ce qui a pu se passer dans sa vie? Das ist gleich, was ist passiert in seinem Leben, dass er um Gnade bitten kann. Parce que Dieu est capable de mettre de côté tout cela. Weil Gott hat Kraft und Macht, um all das auf die Seite zu legen. Nous allons prier maintenant. Wir werden jetzt beten. Si vous voulez vous lever. Wenn ihr möchtet, bitte aufstehen. Tendre Père, Lieber Vater, en cet instant, je voudrais te prier pour chaque personne ici en particulier. in dem Moment möchte ich gerne für jede Person hier beten. Pour ceux qui se sont avancés, Für die sind vorgekommen, mais également pour ceux qui sont restés sur leur chaise. aber auch für die sind auf ihrem Stuhl geblieben. Tu connais le cœur de chacun. Du kennst das Herz von jedem Tu Mensch. connais la vie de chacun, Seigneur. Du kennst das Leben von jedem hier. Et je voulais te demander une grâce toute particulière. Und ich bitte dich um eine spezielle Gnade, C'est de passer ta main guérissante sur chacun. um deine heilende Hand auf jeden zu legen. C'est, Seigneur, c'est de permettre que, en fonction de ce que chacun a pu vivre, Eben das, was die alle erleben können, c'est que nous ne puissions plus regarder en arrière. dass man nicht mehr zurückschaut, C'est que maintenant nous puissions regarder à toi. dass wir jetzt auf dich schauen können. Parce que tu as totalement effacé Weil du hast komplett aufgelöst. et tu es capable de nous reconstruire totalement. Und du hast gemacht, uns komplett neu zu gestalten. Seigneur, nous te demandons également Und lieber Herrgott, wir bitten dich auch noch, de permettre que par ta parole, dass wir durch dein Wort, cette parole dont tu dis qu'elle ne revient pas à toi sans effet, dass sie nicht zu dir zurückkommt, ohne
Wirkung. Parce que c'est une parole vivante. Weil es ist ein lebendiges Wort. Parce que même si cela a été écrit il y a 2000 ans ou bien plus encore, Obwohl es ist vor 2000 Jahren und noch mehr zurückgeschrieben worden. cette parole est aujourd'hui d'une réalité incroyable. Das Wort ist heute eine unglaubliche Realität. Quand nous lisons les psaumes, Seigneur, Wenn wir Psalmen lesen, cela nous fortifie tellement. das gibt uns immer wieder Kraft. Parce qu'il y a tellement de personnes qui aujourd'hui peuvent être comme David. Weil es hat so viele Leute heutzutage, die wie David sind. Dans le psaume 23, Psalm 23. dans la vallée de l'ombre et de la mort. Im Tal von der Schatten und vom Tod. Et nous te demandons, Seigneur, Und wir bitten dich, Gott, de faire que comme David, zu machen wie David. eh bien, même si nous sommes dans cette vallée, Auch wenn wir in dem Tal sind. nous ne craignons plus rien du tout. Wir haben keine Angst vor nichts. Parce que tu es à nos côtés. Weil du bist an unserer Seite. Parce que c'est toi qui nous portes. Weil es ist du tust uns tragen. Parce que nous ne nous battons plus avec nos propres forces. Wir tun uns nicht mit unserer eigenen Kraft kämpfen. Seigneur, toi et toi seul est capable de faire cela. Du, Gott, du allein hast gemacht, um das zu machen. Tu as dit, venez à vous. Du Venez hast à moi, gesagt, Papa. kommt zu mir, ihr alle, Vous tous qui êtes chargés et fatigués. die sind beladen und sind müde. Et je vous donnerai du repos. Und ich würde euch Frieden geben. Seigneur, notre monde a besoin de repos. Herr Gott, unsere Welt hat Ruhe nötig. Il y a tellement de gens qui peuvent être captifs. Es hat so viele Leute, die sind gefangen von etwas. Alors je te demande, Seigneur, en cet instant, Und ich bitte dich, Herr, jetzt in dem Moment, de permettre que si ce soir, Gott, das heute Abend, il y a une personne qui est en captivité, wo eine Person ist gefangen von que etwas, tu puisses, Seigneur, la tremper dans ton sang dass du sie kannst tauchen in dein Blut et que tu puisses la libérer totalement. und sie kannst total von dem befreien. Seigneur, nous avons besoin de connaître cette libération. Lieber Herr Gott, wir haben nötig, die Befreiung zu haben. Seigneur, les gens venaient à toi Ja, die Leute sind zu dir gekommen, avec tous leurs problèmes, mit all ihren Problemen. mais tu les renvoyais libres. Aber du hast sie zurückgeschickt, frei. Les chaînes étaient brisées. Die Ketten sind gesprengt worden. Alors Seigneur, brise ces chaînes qui peuvent nous retenir. Also, lieber Herr Gott, du bitte die Ketten zerstören und uns Et zurückhalten. libère-nous totalement. Du uns total befreien. Parce que Seigneur, ce n'est qu'avec toi, Weil Gott, es ist nur mit dir. eh bien, que nous pourrons affronter ces événements qui sont devant nous. Wo wir können nur die Zeiten bestehen, die vor uns Et stehen. nous ne voulons pas le faire parce que nous avons peur, Aber wir wollen es nicht machen, weil wir Angst haben. mais nous voulons le faire avant toute chose, Aber wir wollen es machen vor allem. parce que nous voulons te connaître, Weil wir dich kennenlernen. parce que nous voulons développer cette relation avec toi. Weil wir das intime Verhältnis mit dir haben wollen. Alors Seigneur, conduis-nous Also Herr Gott, du uns führen. et guide-nous, Seigneur. Du uns leiten. Que par ta grâce, Durch deine Gnade. eh bien, nous ne puissions pas avoir honte de l'évangile Dass wir uns nicht schämen wegen dem Evangelium. et que nous puissions voir cet évangile comme une réalité dans notre vie. Dass mir das Evangelium eine Realität in unserem Leben ist. Que toute gloire te revienne. Dass alle Herrlichkeit zu dir zurückkommt. Nous t'avons prié dans le nom puissant de Jésus-Christ. Wir haben gebetet im herrlichen und machtvollen Namen Jesus Christus. Amen. Amen.